og gestir. Ég vil fyrir hönd Borgarleikhússins bjóða okkur hjartanlega velkomin á þennan viðburð. Við ætlum að leiklesa hluta úr samtali þingmanna á Klaustri, þá hluta sem hafa birst opinberlega og við munum gera það í réttri tímaröð. Mig langar að bjóða leikhópinn og leikstjórann velkomin, hann mun segja hans betur frá hlutverkaskipan. Gjörið svo vel. Gott fólk. Við hérna í Borgarleikhúsinu höfum tekið saman það sem fram hefur komið í fjölmiðlum það mál sem að kallað hefur verið Klausturssamtalið. Og við reyndum eftir bestu getu að setja hann upp í tímalínu þannig að við hefðum einhverja skýra mynd af því hvað var talað og í hvaða röð. Þennan miðvikudag 20. nóvember, já. Verkefnið það unnið í samstarfi við blaðamenn Stundarinnar. Við vorum við unnum þetta mjög fljótt eins og blaðamenn hafa verið að gera. Við höfum verið að reyna að skrá niður og ennþá að koma fréttir þannig að við vitum ekki alveg það örugglega hægt að lesa meira þetta bara þegar þið komið heim í kvöld. Þetta sem sagt unnið í nánu samstarfi við blaðamenn Stundarinnar. Kvennablaðið rétt okkur einnig hjálparhönd og gaf góðfúslegt leyfi til upplestrar af því efni sem Haukur Már Helgason hefur unnið fyrir blaðið eða miðilinn og við þakkum líka DFF fyrir notkun á þeirra fréttum sem þar hafa birst. Við byrjum bara á því að lýsa því sem að hér kemur, lýsa aðstæðum. Staðurinn Klausturbar í Kvosinni í Reykjavík. Tíminn þriðjudagurinn 20. nóvember 2018. Manneskja sem við vitum ekki hver sat á barnum og heyrði á samtal fólks á næsta borði sem fólk sem að farið hefur með ábyrgðarstöður í landinu og völd. Þegar þess að mannesku blöskraði orðfærið þeirra kveikt hún á upptöku á síma sínum. Upptakan í 7 hlutum, samtals hátt í 4 klukkustundir. Við höfum ekki þessar upptökur undir höndum, við í Borgarleikhúsinu höfum ekki upptökurnar. Við erum bara að endursegja það sem hefur verið sagt í fjölmiðlum til þess að reyna að ná einhverju yfirsýn yfir það sem að hefur skekið þjóðina undanfarna daga. Upptakan í 7 hlutum, samtals hátt í 4 klukkustundir. Þegar hér komið við sögu hafa þingmennirnir setið í smá stund á Klausturbar. Klukkan 20:39. Þingfundir stóðu hins vegar til 21:36. Í 65. grein laga þingsköp segir skylt þingmönnum að sækja alla þingfundi nema nauðsyn banni. Forföll skal tilkynna forseta svo fljótt sem unnt og hann metur nauðsynina. Engin umræddra þingmanna hafði leyfi þennan dag samkvæmt vef Alþingis. En til þess að kynna aðstæður enn betur þá sitja við borðið Sigmundur Davíð Gunnlaugsson sem án Sissa ætlar að lesa. Hann formaður Miðflokksins og fyrrverandi formaður Framsóknarflokksins, setið á þingi frá árinu 2009. Hann var forsætisráðherra landsins 2013 til 2016 og dómsmálaráðherra árið 2014. Hann situr nú í þingvallanefnd og efnahags- og viðskiptanefnd og í Íslandsdeild Alþjóðaþingmannasambandsins.
Þarna líka Gunnar Bragi Sveinsson sem að Unnur ætlar að lesa. Alþingismaður síðan árið 2009, núna fyrir Miðflokkinn. Utanríkisráðherra árið 2013 til 2016, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra 2016 til 2017, formaður þingsflokks Framsóknarmanna 2009 til 2013 og formaður þingflokks Miðflokksins síðan 2017. Hann einnig formaður Íslandsdeildar þings öryggis- og samvinnustofnunar Evrópu. Hér situr líka Bergþór Ólason, sem hann Þórunn ætlar að lesa fyrir okkur. Alþingismaður síðan 2017 fyrir Miðflokkinn, formaður í umhverfis- og samgöngunefnd og situr í Íslandsdeild Evrópuráðsþingsins. Hér hann Hilmar ætlar að lesa fyrir okkur Önnu Kolbrúnu Árnadóttur. Hún hefur verið þingmaður Miðflokksins síðan 2017 og situr í allsherjar- og menntamálanefnd, velferðarnefnd og Íslandsdeild Norðurlandaráðs. Hér Þuríður ætlar að lesa fyrir okkur Karl Gauta Hjaltason. Hann var sýslumaður í Vestmannaeyjum 1998 til 2014. Skólastjóri Lögregluskóla ríkisins 2014 til 2016. Alþingismaður síðan 2017 fyrir Flokk Fólksins, situr í kjörbréfanefnd og umhverfis- og samgöngunefnd. Svo að síðustu, hún ætlar að lesa fyrir okkur Ólaf Ísleifsson. Hann alþingismaður síðan 2017 fyrir Flokk Fólksins, formaður þingflokks Fólksins þangað til 30. desember 2018. Situr nú í fjárlaganefnd og Íslandsdeild Norðurlandaráðs. Eins og áður segir, þá erum við stödd í Kvosinni, Klausturbar, og við hefjum lestur í fyrstu upptöku á 19. mínútu á þeirri upptöku. Gjörðu þið svo vel. Veistu það, ég hélt þú værir að auglýsa eftir Freyju Eyju áðan. Ég sagði bara kondu. Nei, þú sagðir... Það óskýrt sem hún segir hérna. Það verið að kalla á okkur. Þessir tveir menn eiga það sameiginlegt að hafa sérstakan áhuga á tveimur konum. Freyju og... Eyju. Já. Freyju. Eyju. Freyju Haraldsdóttur. Já. Og Albertínu. Friðbjörgu Elíasdóttur. Nei. Hér kom hávart hljóð sem líkist væli í sel. Þetta eru konur sem sameina þessa tvo menn. Jesus Christ, maður. Næst ber okkur niður á 20 mínútu, eftir 20 mínútur og 45 sekundur í þessari fyrstu upptöku. Við eigum sem sagt MeToo-sögu. Einhver segir óljóst, léstu þig hafa það? Nei, ég gerði það ekki sem betur fyrr. Nú voru ýmsir sem sögðu take one for the team, en Beggi var ekki til. Þau hlæja. Ég var orðið þreyttur á herrakvöldi vestra. Hversu hart gekk hún fram? Hún var að tósa buxurnar af hælunum á mér. Ég vakna úr nærbuxunum. Næst ber okkur niður eftir 24 mínútur og 20 sekundur í fyrstu upptöku. Það var svipað. Ég var nýlega orðin ráðherra og þetta var í kringum kosningarnar 2009-10. Það er einhver hátíð í samkomuhúsinu í Hnífsdal. Ég mæti þarna sem frambjóðandi ásamt fleirum. Ég allt í einu farin að dansa við þessa stúlku, Ég sagði bara nei, en það var bara suðað. Og það var bara eins og einhver hefði verið lífláti. Hún var brjáluð, hún trylltist. Hún grenjaði og öskraði og ég bara hugsaði hvað, á ég að ríða henni? Það var algjörlega crazy. Þá var það reynt að nauðga manni. Strákar, þið klárið þetta í viðtali við Deva. Fuck! Þeir hlæja öll. Þetta er svo þingkona sem hélt lengstu MeToo-ræðuna. Og við sátum bara
What the fuck is going on? Það voru kallar í púltinu, það voru kallar í panel og hún mótmælti með því að labba út og svona. Þessi menn munu aldrei ná bata nema þeir opni sig og það í opnu viðtali. Þau hlæja. Pælið í því og við höfum að hlusta á þetta kjaftaði. Einhvern tímann, það getur vel verið að ég eigi eftir að opna... Já, það getur vel verið að það verði þannig aðstæður að ég eigi eftir að labba þarna og segja ertu búin að gleyma því þegar þú reyndir að nauðga mér? Þau hlæja enn hærra. Ég bara búin að sjá það að það MeToo hætta af hálfu nokkra einstaklinga þarna. Ég bara búin að sirkulera út þau eintök sem mesta MeToo hættan af og þetta eintak á þeim lista. Sem þýðir bara það að samskiptin eru engin. Afgreiðslukona kemur með drykki og osta á borðið. Is this Icelandic cheese? Afgreiðslukona svarar neitandi. No! Check! Næst ber okkur niður á 28. mínútu, fyrstu upptöku. Þetta rosaleg lífsreynsla, ha? Ég hef aldrei heyrt annað eins. Þið sjáu það að þessi menn þurfa stuðning. Þeir þurfa skilning og stuðning. Þó fyrst og fremst áfengi. Ég meina það. Það oft besta leiðin til að takast á við svona. Það þarf að opna sig, Bergþór. Ef menn vilja vera með í nútímanum, þá fara þeir í viðtal á djefað. Hér förum við beint úr fyrstu upptöku í fjórðu upptöku, byrjun á fjórðu upptöku. Nú verðum við að fara að drekka eitthvað annað. Hætt þessu helvítis appelsínu. Ef ég skýt inn áður en sýslumaður svarar, það hún stelpa í Vestmanni. Já, þessi Áslaug. Íris, já, hún geti verið... Já. Ég held reyndar að Íris Róbertsdóttir geti verið helvíti öflug. Hún helvíti sæt stelpa. Einn karlmannanna andvarpar hátt. En hún ekki nógu flott? Jú, ég þekki hana mjög vel. Nú tala þau öll í einu, ógreinilega. Þegar þeir að fá einhverjar ungar konur og svona, já, það fyndið. Þetta svona moment, ung kona, eitthvað ungt fólk í Sjálfstæðisflokknum og þeir hugsa, já, lyftum henni. Hún gæti fengið í Keflavík eitthvað, bara fyrir að vera kona. Hún gæti náð öðru sætinu, hún gæti náð þriðja sætinu og það sem verst fyrir henni gjarnar að hún og hún og hann fyrsta sætinu. Gulli. Þau hatast. Nei, Páll. Elliði. Elliði, já. Ég held að... Já, en nú ætla ég að segja eitt sem náttúrulega mjög dónalegt. Nú? Ó, ok. En það fellur hratt á hana. Blessuð verið ekki að hafa áhyggjur af henni. Hún kemur ekki... Hún miklu minna hot í ár en hún var bara fyrir 2 árum síðan. Í alvöru? Já, það alveg ótrúlega munur. Og á þeim forsendum segi ég að hún hrynji niður listan. Eðlilega. Nei, ég meina hún fjarlægð, mjög flott í fjarlægð, sko. Þau í Keflavík gætu kosið hana, sko. Hún lítur flott út. Vil ég velta þessu fyrir ykkur? Ef þetta væru karl... Leyfðu okkur nú að eiga þessa stund saman. Nei, bara, hvað Pál Magnússon? Hann ekki... Hann ekkert sexy. Á upptökunni heyrast læti og háreysti í endanum. Ég stundum að hitta konu sem fyrrverandi starfsmaður Háskólans á Akureyri. Alltaf þegar ég hitt hana, sem stundum, þá spyr hún mig hvort Páll Magnússon sé alltaf jafn latur og hann var. Rétta svarið við því já. Hann svona letingi. Hann ekkert rosalega með á nótunum í allsherjar- og menntamálanefnd. Hann ekki formaður nefndarinnar? Jú. Hann tekur sér stundum tak. Daginn var hann rosalega upptekinn af því að öryrkjum væri að fjölga. Og af því að ég sit við hliðina á honum, ég yfirleitt betur upplýst en hann, þá sendi ég honum frétt þess efnis að öryrkjum sé ekki að fjölga. Hins vegar var gert að klára upp afgreiðslur og beiðnum þeirra sem vilja komast á biðlista. Það gerði það að verkum að árin 2016 og 2017 fjölgaði öryrkjum
af því að það var verið að laga til í kerfinu. Þeim fækkaði 2018 og þeim mun fækka 2019. Ég sendi honum þessa frétt og sagði honum: ég vill ekki tala niður það sem þú varst að segja í sjónvarpinu, en þetta sem sagt svona. Hann tók ekki illa í þetta, en hann pínu populisti. Við förum seinna í samtalið. Í pólitíkinni eru 2 hlutir sem ganga í fólk. Það hjartað og heilinn. Það enginn sem kýs þig vegna þess að þú ert graður, sko. Fólk kaus flokk fólksins vegna þess að hjartað var á staðnum. Aftur á móti hefur Framsóknarflokkurinn undir stjórn Sigmundar og svo Miðflokkurinn undir stjórn Sigmundar höfða til heilans. Boðið fram lausnir á byggðamálum, lífeyrissjóðsmálum og fleiru með ákveðnum aðgerðum. Af hverju treystir fólk honum? Vegna þess að hann hafði gert það áður. Hann hafði áður sagt að hann ætlaði að leysa ákveðna hluti. Ef að Inga Sæland fer frá því, og ég held að Kettlingar álftin gerir sér grein fyrir því, að ef hún fer frá því að halda þessa ræðu sem hún kann, Inga Sæland heldur alltaf eina ræðu, einhver mun einhvern tíma að fara upp í púlt og segja: Inga Sæland, háttvirtur þingmaður, ertu ekki til í að hætta að ýta á repeat? Ertu ekki til í að hætta að endurtaka ræðuna? Hver þín skoðun á stúdentum sem búa á heimavistum, eitthvað svoleiðis kjaftaði? Hvað gerir hún? Hún fer bara að skæla eða eitthvað. Þetta fer bara allt í vitleysu. Liðsmenn annarra flokka munu ekki láta Ingu Sæland endalaust draga að sér athygli. Hún mun ekki komast upp með þetta að eilífu. Þú verður að gera þér grein fyrir því, hann að tala til Ólafs, að ef að þið 2 bakkið ekki kettlinguna, þá hún búin. Það er rétt. Strákar, má ég vera pínlítið leiðilegur áfram? Má ég vera pínlítið leiðilegur? Ólafur, má ég vera pínlítið leiðilegur? Nei, þú ert aldrei leiðilegur, Gunnar minn. Þú getur ekki verið leiðilegur þó þú reyndir það. Jæja, sko. Sko, strákar, í alvöru, það sem að mig langar bara að segja við ykkur að þið 2 í öllu ykkar veldi, með allar ykkar gáfur, allt ykkar bakland, öll ykkar saga, öll ykkar menntun, ég meina, ég hef enga menntun eins og þið hafið. Það sem ég bara að segja, skilur, að þið eru náttúrulega rosalega ábyrgir fyrir því að veita kettlingunni skjól. Og það kann að vera snjallt hjá okkur, það kann að vera snjallt að veita henni skjól, en á endanum held ég að staðan verði þannig að þið verðið krafðir svara það. Hvernig ætlið þið að láta þetta ganga upp, drengi mínir? Hvernig ætlið þið að láta þetta ganga upp? Hér verður upptakan heldur óskýr, en við höldum áfram. Sko, það sem ég ætla að segja við ykkur, þið verða að gera ykkur grein fyrir ykkar ábyrgð. Þið berið ábyrgð á að Inga Sæland það sem hún og að segja það sem hún að segja. Og nú ætla ég bara að segja ykkur eitt, þannig að þið séum við allt á hreinu. Við 2, við erum búin að vinna saman síðan 2009-2010. Ég kaus hann ekki sem formann Framsóknarflokksins og ég sé eftir því. Það mun elta mig alla ævi. Og ég held að Sigmundur sé eini maðurinn sem hann hefur skammað fyrir framan heila ríkisstjórn. Eini maðurinn sem hann hefur skammað fyrir framan heila ríkisstjórn, það ég. Hann hundskammaði mig fyrir framan ríkisstjórnina. Ég var svo glaður. Ég var svo ánægður með að hann skildi sýna þessum fávitum í ríkisstjórninni að honum bara ekkert sama hvernig maður hegðar sér og vinna. Hann grillaði mig fyrir framan alla hina ráðherrana. Ég kom til hans daginn eftir ríkisstjórnarfundin. Frábært. Gerðu þetta aftur. Taktu hina fyrir líka. Hann ég held ég væri geðveikur, sko. Já. En málið snerist það að ég skoraði hann á hólm. Ég skoraði hann á hólm með máli í ríkisstjórninni. Hann tók það og pakkaði því saman. Það nefnilega það að ef þú vilt að einhver taki mark á stjórninni, þá þarf þetta að standa fyrir eitthvað. Þið verðið að átta ykkur á því að þið getið ekki endalaust látið Madame Sæland Snargalna kettlingu bara grilla í ykkur eins og þið séu ekki til. Við erum ekki að pressa á ykkur að koma bara inn í eitthvað. Við gerum okkur grein fyrir því að þið eru burðarásarnir í flokki fólksins og fyrir vikið áttum við okkur á því að ef þið komið með okkur myndum við kunna meta það.
Miðflokkurinn og Flokkur fólksins eru samvinnuflokkar. Þeir eru á sömu línu í öllum meginmálum og við viljum vinna með þeim. Og við viljum ekki að einhver Inga Sæland taki af þeim heiðurinn sem þeir eiga. Hún vill vel. Allt og lengi var ég auðvitað meðvirku með henni. Hún mætti stundum á fundi Framfarafélagsins og þetta var svona kona sem að ég er að berjast fyrir því. Fínt að hafa svona konu með. Svo var hringt heima hjá mér og það var bara, nú leggjum við á ráði. Þessir 2 flokkar mynda bandalag. Hún er algjörlega óstjórntæk. Ég var ekki búin að átta mig á því á þeim tíma. En það ber bara vott skort minn á að vera mannþekkjari. Þú ert svo góður maður, Sunna. Það er þín versti löstur hvað þú ert allt of góður maður. Það er alveg rétt. Af vinunum skulum við þekkja þá. Ég hugsaði, hér er komin alþýðukona með trausta menn með sér. Og nú gerum við bandalag. Ég hugsaði, látum þá sjá þetta, að við séum komin í bandalag. Ég keyri á Bessastaði, svo sé ég hann í sjónvarpinu sama dag og það var ekki neitt á hana að treysta. Hér er Skvaldur. Magnús Þór Hafsteinsson. Ég skil ekkert í ykkur að vera með hann þarna. Strákar, svo það sé sagt, og ég mun ekki segja það aftur, sá sem lemur Röggu Run, hann á ekki séns á Vesturlandi. Ég veit það, veistu, ég er sammálaður. Ég skil ekkert í ykkur. Ha? Sá sem lemur Röggu Run? Hver er það? Já. Já, Sunddrottninguna, já. Voruð að lemja hana? Ha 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 ha. Maggi gerði það, sko. Það er Gunnar Bragi. Já, og það líður ykkur tíma þetta á milli, Já, ekki? þarna líður tíma á milli. Já, bara grill ykkur eins og þið séu ekki til. Og þið farið bara í heita pottin. Og svo er það bara að fara í heita pottin, Óli minn. Ég er ekki að gagnrýna þig, þú er staðið frábærlega. En ég ætla bara að segja ykkur eitt. Að hann Óli, hann Ólafur, hann hefur staðið sér frábærlega. Ég ætla að segja þetta alveg skýrt. Ég myndi treysta honum fyrir öllum þeim verkefnum sem mér hafi verið falin. Svo það sé alveg á hreinu. Mér finnst þú massa þetta í alvöru. Það myndast Skvaldur við borðið en síðan tekur Bergþór til máls. Mér finnst bara mikilvægt að Óli og Gauti fatti það að það sem þeir eru að leggja fram fyrir Flokk fólksins verður í engu metið þegar á reynir af flokksmönnum. Ég ætla að halda áfram. Ég er nefnilega með nokkur skref. Ég er með næstu skref. En áður en ég held áfram, þá vil ég bara svona, ef annar hvor ykkar er algjörlega ósammála því sem ég sagði hérna rétt áðan, þá rétt upp hönd. Ég held því miður að þetta verði ekki að neinu metið sem skiptir máli, sem þið eru að gera fyrir hennar flokk, af því að Inga hefur hann. Þess vegna sko, ég er algjörlega sammála því sem Hér er eitthvað ógreinilegt en við höfum áfram. Sagði áðan að hann sé algjörlega tryggur á Suðurlandi að öllu óbreyttu. Þú ert algjörlega tryggur inni að öllu óbreyttu. Skuggan getur tekið upp á því að setja saman uppstillingarnefnd. Setja bara inn einhverja öryrkja í fyrsta sæti í hverju kjördæmi fyrir sig. Ef hún vill halda flokknum uppi með 79% fylgi fyrir næstu kosningar, þá er hún bara ekki viti borðnar en það að hún telur þetta fast í hendi. Ég vil bara ítreka það að ykkur verður í engu umbuna fyrir að hún heldur hún eigi þetta. Óþekkt rödd segir góð greining og önnur óþekkt rödd segir þetta höfum við séð. Þetta er rosalega flott greining. Því þú greindur leið ákveðna hluti í Framsóknarflokknum. Þegar við vorum þar. Þegar Sigurður Ingi og Kó ákveða að fara gegn formanni flokksins, þá voru þeir búnir að þeir gæti bara tekið flokkin, þetta væri bara Shangri-La. Þeir gleyma hins vegar Sigurður Ingi, a.k.a. Sæland, Sigurður Sæland, hann fattaði bara ekki að hann hefur ekki það lím, að hann hefur ekki það sem þarf að halda svona hlutum. Aftur verið Skvaldur. Já, Gauti,
hlusta á aðeins, Gauti. Af hverju ætti Sagan var með fullt af fólki, Sagan, það fólk ekki að borga, það fólk ekki að vinna, það fólk ekki á... Sagan leysist upp í skvaldur. Á ekki bara við Flokk fólksins, hún á líka við alla aðra flokka og ekki síst Framsókn. Og tilefni þess að Miðflokkurinn var til vegna þess að það voru einstaklingar sem héldu það. Þegar Sigurður Ingi var búinn að fara til Washington, sitja matarboð hjá Obama, það var bara eins og hann hefði mist vatn. Hann settist við nafnspjaldi mitt á borðinu. Hann var aldrei sami maður aftur. Eins og nágrannar hans í sveitinni sögðu, þegar þau hjón komu tilbaka frá Washington, þau bara þekktu þau ekki. Nei, fólki sem býr við hliðina á honum í Langholti sneri við honum baki vegna þess að hann gat ekki tala við þau af því hann hafði setið til borðs með Obama. Þú hittir Obama, þú varst nú ekki einu sinni í samstæðum skóm. Þau hlæja og aftur upp af skvaldur. Við fengum hérna fyrir í kvöld greiningu. Það sem ég ætla að segja, ég get ekki orðið meira sammálunum það að menn verða að átta sig á því að þegar við förum í næstu kosningar, og hvenær verða næstu kosningar, að það getur verið stutt eða langt, hverjum þakka menn árangurinn? Framsókn hélt að Sigurður Ingi myndi fá þakklæti fyrir árangurinn. Miðflokkurinn var til. Sigurður auðvitað naut árangursins eins og hægt var. Sigmundur Davíð sem formaður Miðflokksins, áskoranir Sjálfstæðisflokksins, mun flokkurinn njóta næstu kosninga. Það sem þið þurfum að gera ykkur grein fyrir, eru það þið sem munu njóta næstu kosninga eða er það Inga? Er það hennar skæl og væl sem fær fólk til að kjósa flokkinn eða er það ykkar málefna afstæða sem að þið hafið tekið hinum á þessu mál? Gunni, eigum ekki bara að segja hlutina og þeir eru án þess að gestirnir eða vinur okkar hérna. Já, við erum gestir hjá þeim. Já, við erum gestir hjá þeim. Ég meina, þetta eru samningaviðræður. Við erum algjörlega á sömu línu í meginmálum. Við viljum vinna með þeim og við viljum ekki að einhver Inga Sæland taki af þeim heimilisfriðin. Nú ætla ég bara að spyrja, að því að ég þekki formann Öryrkjabandalags Íslands mjög vel. Við erum samsveitungar, hún er búin að gera auglýsingar og teikna fyrir mig mörg ár, ábúðslega góð kona, hrikalega frek. Hvar haldið þið að hún verði í framboði næsta ári? Hún verður ekki í framboði í Vesturkjördæmi. Hvar haldið þið að Þuríður Harpa verði í framboði næst? Hún verður í framboði þar sem er möguleiki að ná manni. Einhver á hópnum segir hún fer í Flokk fólksins. Að sjálfsögðu, hún er ekki komin í pólitík til að sitja í hjólastólnum sínum og rífast eitthvað staðar út á kanti. Hún er komin í pólitík til að vera inn á þingi. Ég get lofað ykkur því, hún verður í framboði í efsta sæti eitthvað staðar. Þá spyr maður, sjálfa sig og aðra. Hver verður fyrri til að grípa hana? Verður það Flokkur fólksins, Samfylkingin, VG? Ég held ég þekki hana það vel, hún er nú ekki algalin, hún Harpa. Hún mun fara með Ingu eða hún mun fara með VG? Hún sér í gegnum Ingu. Við gerum okkur grein fyrir því að okkur ber að sýna mönnum sem hafa, en þeim ber að sýna tilhlýðilega virðingu, þannig að við erum ekki að pressa á ykkur að koma bara inn í eitthvað. Við gerum okkur grein fyrir því að þið eru burðarásatnir í Flokki fólksins og fyrir vikið áttum við okkur á því að eitthvað óskipt að eitthvað sem það segir hérna er að ræða. Og þá held ég að þeir kunni að meta það. Ég vildi bara hafa sagt þetta til að þið fáið ekki á tilfinninguna að við teljum eitthvað sjálfgefið. Það slær þögn á viðstadda við borðið. Lengur en annars mest alla upptökuna. Þessir menn verða átt að segja því að það verður ekki kosið haustið 2021, það verður kosið vorið 2021. Katrín Jakobs sagði það, hún myndi sitja í 3,5 ár. Þeir myndi koma réttu róli á hlutina, sem því það, stráka mínir, að kosningabaráttan 1,5 ár. Hún er að bresta á. Ef að við ætlum, mér er alveg sama hvað menn ætla að gera í framtíðinni, skiljum við, ef við hérna, þessir 6 einstaklingar, ætlum að láta eitthvað gerast, þá hefur við að byrja á næsta, vegna þess að haustið 2020 er komið kosningabarátta. Og þeir eiga að vera andlit síns flokks, ekki Inga Sæland. Sigmundur Davíð, við vitum það hvað gerist haustið fyrir kosningar. Í 8, 9, 12 mánuði, það er allt galið. Það er enginn sem hugsaðar að leggja fram tillögu sem eitthvað vitir í.
Nei, ég ætla að fá sauðfjárbændur til að kjósa mig. Og hvað þarf ég að gera í Suðvesturkjördæmi? Ég ætla að fá alla Hafnfirðinga til að kjósa mig. Ég vil koma með smá athugasemd. Það kemur ekki fram hvað hann segir nákvæmlega. Ég er óendanlega þolinmóður, eins og þið vitið. Sko, þið hafið þetta alveg í hendi ykkar. Hvort að flokkur fólksins skiptir máli yfir höfuð eftir 1,5 ár. Þið hafið þetta algjörlega í hendi ykkar. Ég held að þið, verandi með altraustustu mönnum okkar, þið hafið náttúrulega allt, en þetta getur allt fokkast upp undir leiðslu þessarar furðulegu konu. Við verðum með sæti núna í okkar kjördæmi þegar fram vindur, þannig að nú ætla ég bara að segja við ykkur, ég ætla að biðja ykkur að hugsa þetta alvarlega. Viljið þið vera fastir í þessu ofbeldisfulla hjónabandi? Ég ætla bara að lofa ykkur því að Inga Sæland stingur ykkur í bakið. Það kemur formleg uppstillingarnefnd og hún mun koma á sósíalískum flokki á hækjum fyrir ykkur. Viljið ekki frekar verið í flokk sem er að gera eitthvað, það verður þannig. Við erum að fara að bæta þannig við okkur á næstu 2 árum að þetta verður algjört rokk og ról. Þeir verða náttúrulega að hafa einhverja vissu fyrir því að það verði... Já, auðvitað, já, ég tengdi þetta allt saman orðlaust, sko. Og það er auðvitað þitt, sko. Anna leggur sig eftir því að fá orðið, en þá kemur Gunnar Bragi tilbaka sem reynist hafa brugðið sér á salernið. Ég er búin að pissa. Hefna hitt á klósetti, maður sér ekki neitt, maður sér ekki raskaðið inni. Vegna þess að þú var svona lengi að pissa, þá var Beggi að útskýra fyrir þeim möguleikana sem við höfum sem bandalag. Má ég bara segja? Sko, það eru 2 atriði í mér. Annars vegar það að það er eitthvað svona heildarstefnumál sem að hópur fólks getur verið sammála um. Þau stefnumál ganga sumuleyti þvert á flokka. Ég hygg að til dæmis, það sem þið eru fyrst og fremst sammála um, þessi hópur hér, gangi þvert á Sjálfstæðisflokk, Framsóknarflokk, innskotið í aðra flokka og svo framvegis. Ég sé fyrir mér að í framtíðinni þá muni baráttan snúast um hvaða flokkur ætli að verða þessi miðju hægri flokkur sem að segir ok, við erum ekki að fara að fokka upp í þjóðinni með einhverju skattheimtu, sko. Við ætlum að hafa þetta skynsamlegt og við ætlum samt að hafa svona ákveðið regluverk á sameiginlega kenningar. Sá flokkur er ekki á þingi í dag. Sjálfstæðisflokkurinn í dag er út á túnni. Það er það sem sjálfstæðismenn margir hverjir og ég satt nú með einum á laugardagskvöldi sem sagði Gunni, ég kaus sjálfstæðisflokkinn síðast en ég sé eftir því. Ég fer svona 6 eða 8 mánuði, þá kýs ég ykkur. Þetta var svona. Ólafur Ísleifsson reynir að komast að en Gunnar Bragi heldur orðinu. Já, ég fór að fylgjast með 2009. Ég hafði engan metnað. Það var hins vegar þannig að Guðmundur Steingrímsson bauð sig fram. Ég hugsaði með mér, fokk, hvernig á þetta í helvítinu að virka. Svo þróuðust hlutirnir og ég fer fram á svoleiðis og ég fer auðvitað í kosningar en ég hins vegar, og þetta getur Sigmundur staðfest á eftir, ég sagði við þennan mann fyrir kosningar. Sigmundur, ég kaus þig ekki en ég er tilbúin að víkja úr fyrsta sætinu til að þú getur komist örugglega á þing af því að ég veit að það er eitthvað þarna á bakvið þig sem þarf að komast á þing. Það stendur enn, sko. Ég hef ekki þann metnað, skilur, ég hef ekki þann metnað að ef það þarf að koma öðru fólki en mér á þing, þá gerum við það bara. Ef það eru einhverjir aðrir en ég sem þurfa að vera þingflokksformenn eða what the fuck, þá gerum við það. Ég var varamaður í bæjarstjórn, ég var í félagsmálaráðuneytinu, en eins og ég segi, sko, ég er sáttur í pólitík. Ég segi bara, ef það er þannig að við getum stutt þessar hugsjónir sem, þá bara gerum við það. Það er enginn fyrir. Ég myndi víkja fyrir öllum hérna í þingflokksformanni til dæmis. Ég myndi stíga niður fyrir hvert sem oddviti hvaða kjördæmi sem er. Ef ég veit að hugsjónirnar sem miðflokkurinn er með, a.k.a. þeir sem hugsa eins, þú veist, þeir sem hugsa eins, skilurðu, þetta snýst bara heildarmyndina. Einhver segir að kunna að klára þetta og það upp er skvaldur. Já, og bara eitt að lokum. Það eru forréttindi, hugsið ykkur, það eru forréttindi að fylgjast með manni eins og Sigmundur Davíð.
Maður sem kom í Framsóknarflokkinn á Sauðárkróki, hélt fund, var að reyna að bjóða sig fram, Höskuldur Þórarinsson var nýbúinn að vera, maður var bara svona, vá. Hann slær tvísvar í borðið meðan hann vekur máls á þessu. Ok, takk. Ég man nefnilega þegar þetta var haldið. Já, Sko- já, bíddu. Ég kaus Pál Magnússon hins vegar á landsfundi. Það var vitlaust gert hjá mér. Ástæðan að ég kaus Pál, flokksmann. Ég hélt að við gætum ekki gert neitt betra heldur en að fá flokksmann með... Já. Páll gæti ekki stýrt húsfélagi. Pál Magnússon? Hann gæti ekki einu sinni stýrt umferðarljósunum. Einhver stendur upp frá borði og sækir vatn. Ég man fyrst eftir Gunnari Braga í kjördæmisþingi á Norðvesturkjördæmi 2008, þar sem ég mætti sem skjólstæðingur Guðna Ágústsson. Alveg rétt, ég var búin að gleyma. Já, þetta byrjaði með Icesave-málinu, ég var eitthvað byrjaður að hamast í fjölmiðlum. Guðni hafði samband við mig. Guðni stóð sér vel þá. Já. Sigmundur hermir nú eftir Guðna Ágústsssyni. Sigmundur, nú hlotnast þér sá heiður að geta orðið aðstoðamaður formanns Framsóknarflokksins. Já, ég var búinn að vera í fjölmiðlum eitthvað að hamast vegna Icesave og ég fer og hitti Guðna. Sigmundur, takk fyrir að koma hérna og hitta mig. Ástæðan fyrir því að þú getur komið er að ég vil veita þér mikinn heiður. Framsóknarflokkurinn er undraverður flokkur og ég sem formaður hans er hér að bjóða þér að verða aðstoðarmaður formanns flokksins. Og skjölin eru tilbúin. Fundarmenn hlæja og Sigmundur heldur áfram frásögninni og hermir eftir Guðna þegar við á. Einmitt, hann rétti mér einhver blöð. Sigmundur, ef þú undirritar þetta, þá ertu orðinn aðstoðarmaður formanns Framsóknarflokksins. Og ég segi þakka þér fyrir Guðni, þetta er mikill heiður, en aðeins að velta þessu fyrir mér, spá í hvort þetta sé rétta leiðin fyrir mig. Ég er búinn að vera að hamast í fjölmiðlum eitthvað Icesave og... Frásögnin er ofan af starfsfólki við afgreiðslu á barnum þar sem hópurinn er staddur en brátt heldur Sigmundur áfram. Þér hlotnast nú sá heiður að verða aðstoðarmaður formanns Framsóknarflokksins, flokk sem hefur starfað í næstu því 100 ár. Þannig að ég bara tek við þessum skjölum, þessi umslög sem þið hafi séð. Og ég fer með Guðna og ég mæti þarna með Guðna. Sigmundur er ennþá að herma eftir Guðna. Já, nú ætla ég að halda ræðu sem formaður Framsóknarflokksins segir. Síðan kemur þú inn, sigri hrósandi, fagnar ræðu minni og ég kynni þig til sögunar. Og nú er Sigmundur eðlilegur. Ég man alltaf hvernig ég var klæddur í gamlan ullarfrakka. Guðni hélt ræðu, svo kom hádegisverður, súpa. Já, þessu fangelsi í Bandaríkjunum. Ég sest við borðið og á móti mér sest maður sem ég kemst að síðar að heitir Gunnar Bragi Sveinsson. Svona frakkur ungur maður með broddaklippingu. En ég ber samt virðingu fyrir. Ég skynjaði þá vel að þetta væri alvöru maður. Aðkomandi trufla fundinn eitt augnablik en eftir það heldur Sigmundur Davíð áfram sögunni á fyrstu kynnum þeirra Gunnars Braga. Já, hann var svona fúll yfir. Hann var ekki alveg viss hvert hlutinni væri að stefna. Og ég spjalla við hann og svona, fannst hann svona, já, fjandsamlegur. En samt, ég áttaði mig á því að þetta væri alvöru maður. Og ég gleymi því ekkert. Eftir þennan hádegisverð á kjördæmisþingi á Norðvesturlandi að fylgjast með þessum manni. Ok, svo klárast hádegisverðurinn, súpa með einhverjum afgöngum úti og svona og kjördæmisþingið heldur áfram og Guðni er farin heim og ég fer með honum. Guðni fór bara heim eftir hádegismatinn. Ég fannst þetta svolítið skrítið að hann kom, haldi einhver ræðuverð með í súpunni og svo var hann bara farinn. Já, ég er búinn að hitta Gunnar Braga Sveinsson. Ungan öfgamann. Jæja, svo hugsaði ég málið og mér leist nú ekki alveg á. Ég var komin í hennan Indifens-hóp og við höfum samband við Guðna, fá einhverja fundi með þingmönnum og svona. Guðni má eiga það að hann var nú á réttri línu í þessu. Og
á fundi meðal annars með Árna Páli Árnasyni. Guðni var lengst af á réttri línu. Já. Árni Páll gerði á dögunum skýrslu sem var svo léleg að það ekki einu sinni hægt að nota hana. Já, það kemur ekki óvart. Ég hitti Árna Pál og Sigga Hannesson í Kringluna á dögunum. Ég kann hlýðasögum Sigga. Já, það. En hann var svo ráðherra eða ekki í framhaldinu. Við erum bara að reyna að samfæra Árna Pál, útskýra fyrir honum hvers konar rosalega hætta þetta væri. En Árni Pál bara skildi ekkert hvaða áhyggjur við værum að hafa. Þetta bara leysist allt þegar við göngum í ESB. En bara gott að svona ungi menn eins og þið séð að spá í. En þetta bara, ESB, þeir lána okkur fjármagn, við leysum þetta og þá erum við komnir inn. Og ég var þarna með í hópi af strákum sem eru nokkuð spes. Case. Já, Ólafi Egilsson og eitthvað svona. Hér kemur bil í upptökuna. Geir Horti, hann má eiga það. Þó ég hafi verið mjög gagnrýnin á hann á sínum tíma, að hann bauð okkur strákunum í stjórnarráði. Ég kannast við söguna. Já, og við sátum þennan fund, bara einhverjir gaurar, hann vissi ekkert hverju við værum. Að reyna að útskýra fyrir honum í hvers konar rosalegum vandræðum ríkisstjórnin væri. Þetta voru strákar sem voru búin að vekja athygli í fjölmiðlum og svona og við sátum. Hann satt við endan í stól forsætisráðherra, við sátum við ríkisstjórnarborðið og mér er ennþá minnistætt að hann var að lýsa stöðunni sem hann sjálfur var í. Að átta sig á að vera orðinn forsætisráðherra. And it sucked. Já, loksins kom að því og akkurat þegar hann kom að því þá var bara allt að fara til fjandans. Og hann sagði, og ég er ekki búið þetta til. Hann sagði, ég sá mann hérna fyrir utan halda á skilti sem stóð á fucking fuck. Og ég hugsaði bara, já, þetta skilti lýsir akkúrat hugarfari mínu í þessu ástandi. Helvítis fucking fuck. Þetta var í fyrsta skipti sem ég heyrði af þessu skilti. Pæliði í því að forsætisráðherra landsins er að lýsa því hvernig hann hugsar við hóp af ungum mönnum sem hefur áður komið fram að, og það sem hann segir, burt sér frá að þegar á tíminn líður þá setur hann neðarlaun. En það sem er forvitnilegt í þessu er að forsætisráðherra landsins er að lýsa því við einhverja menn út í bæ að... Hann segir, I'm fucked! Það var bara, hann sat þarna, hallaði sér aftur í stólinn og var búinn að vera að vinna í þessari pólitík í 30 ár. Nú var hann orðinn forsætisráðherra og það bara gerst þetta. Og sá mann með þetta skilti og þetta bara lýsir stöðu minni. Mér fannst þetta svo einlægt. Allavega, þarna er forsætisráðherra landsins að lýsa því að hann viti ekkert hvað hann á að gera. Hann er bara algjörlega búinn á því. Þetta er bara staðan sem við erum í, strákar. Það var mjög furðuleg móttaka af hálfu forsætisráðherra. En virðingaverð eftir sem áður, hann vissi bara ekkert hvað hann átti að gera. Svo heldur þetta stríð allt áfram, æsi og allt þetta. Og ég fer í viðtöl og við að hamast í fjölmiðlum og hugsa, þangað til að byrja menn á Austurlandi að hafa samband við mig. Og erum að þá undarlegu hugmynd að gera mig að formanni Framsóknarflokksins. Og eitt tekur við öðru og ég treyna aðeins, ég hugsaði í 3 vikur. Hér tekum við umræða jólaboð samanleiti, hver bauð hverjum austur og í hvaða erindum. Sigmundur Davíð hafi trúað því að sér væri ætlað að ræða skipulagsmál og indefense á fundum fyrir austan. Það var enginn í alvöru kallinn, það var enginn sem var að Sigmundur fór austur því að ég þekkti þetta menn, kalla þarna í kreðsunni fyrir austan, þetta voru bara kallar, það var enginn fyrir austan sem hafði vonum það að hann yrði formaður flokksins, menn voru að fá hann austur til að tala það sem hann hafði verið að tala skildur Íslands, vonarsjóði, Icesave og hvað Ísland gæti gert, það var enginn að tala Ísland upp. Nei, nema þessi 4. Já. Sigmundur heldur áfram og segir frá því hvernig tekið er á mótunum á Austurlandi. Þar keyri menn með hann alla Austfirði, sína hann snjóflóðavarnirnar á Reyðarfirði
hann hafi sýnt þeim kurteisi og gert sér upp áhuga á þessum spennandi snjóflóðavörnum. Þetta rosalega flott hjá ykkur. Gaman að sjá þetta. En ætlum við ekki að fara á einhvern fund? Nei, þið segja jú og þeir sýna nú nokkur fyrirtæki og hann tekur því öllu en vel. Já, ég bara hafði ekki gert mig grein fyrir að það væri svona mikil starfsemi hérna, en erum við ekki að fara á einhvern fund? Jú, það að koma og við stoppum við hús, ber ekki mikið yfir sér. Eða hérna, já, það hérna. Þá það salur, framsóknarsalurinn í, hvað heitir hérna, sitja þarna 70-80 manns í sætum og bíða. Búið að stilla upp ræðupúlti og ég geng inn og allir horfa á mig. Þar hafi menn verið samankomnir þá hugmynd að gera Sigmund að formanni Framsóknarflokksins. Var það svoleiðis? Ég hef heyrt þetta. Fokk! Í alvöru? Þetta vissir þú þetta? Annars vegar, ég hef rosalegan áhuga á pólitík og ef ég læt ekki slag standa og prófa þetta, þá mun ég alltaf sjá eftir því. Og ef ég er felldur, þá get ég alltaf sagt, þetta var dálítið bratt hjá þeim. Ég ber ekki ábyrgð á öllu þessu rugli. Þannig að ef ég segi þannig að ég segi þannig að það var áramótaþáttur Sýnar held ég sjónvarpsstöð á þessum tíma og ég vissi ekki hvað ég væri að ganga inn í. Bara vissi það að ég væri að tilkynna framboð mitt til formanns Framsóknarflokksins. Svo kemur þetta inn, smá smink og svo bara þetta byrjað og ég sest. Svo var hreinlega, veit ekki fyrir en einhver gaur mætir þarna með derhúfu bara út á hlið, þá var það Erpur Eyvindarsson. Þá var búið að setja mig í þátt með Erpi Eyvindarsinni, áramóta þátt með honum, þar sem við áttum að vera að spjalla og ég myndi kynna framboð mitt til formanns Framsóknarflokksins. Hann með derhúfu og keðjurnar og allt og brandarana hvern á fætur öðrum og ég með bindið, fermingabindið, fulltrúi unga fólksins að reyna að kynna það að ég sé að bjóða mig fram til þess að verða formaður Framsóknarflokksins. Allavega, ég kem þessu út úr mér. Hér virðist Anna standa upp og kveðja samkunduna. Og ég var kjörinn á endanum. Formaður Framsóknarflokksins. Og eftir það, þá smátt og smátt hvarf gamla flokkseigandafélagið í skuggann. Valgerður má eiga það, ef það eitthvað jákvætt, að hún hélt áfram lengst. Að mæta á fundi í Grenivík eða Húsavík eða einhvers staðar, þar sem enginn var sammála mér. En Valgerður mætti. Halda sína ræðu Evrópusambandið og menn hlustuðu á þetta og allir bændurnir. Hún mætti og smátt og hætti þetta fólk að mæta í Framsókn. Þangað til auðvitað. Já, nú man ég ekki lengur af hverju ég byrjaði á þessari sögu. Já, það sem kom mér mest á óvart þegar til kastanna kom var að þeir sem sviku mann voru nánast undantekningalaust það fólk sem hafði látið mest fyrir sér fara. Þeir sem voru alltaf að heita að fá eitthvað frá flokknum. Menn eins og aftan í vagninn Stefán Vagn og þá skipti engu máli hvort maður hafi gert allt sem þetta fólk bað Hvort sem maður hafi gert allt sem þeir báðu eða ekkert. Allt þetta fólk sveik. Stefán Vagn, sem var náttúrulega, hafði alltaf staðið fyrir sínu, en hann var alltaf að ætlast til þess að flokkurinn gerði. Já, pappan Stefán sem var mjög öflugur. Einmitt, alltaf með einhverja tillögur. Við gerðum allt fyrir hann. Þangað til aumingja lögreglufulltrúinn sem var rekinn nokkrum mánuðum áður en allt þetta kom í fréttir á Selfossi. Kristján. Já, honum var bara hent út. Þá kom að Stefáni Vagni. Þá var ég búin að bjarga honum áframhaldandi vinnu. Það átti að segja honum upp. Og meir en það, þú varst búin að tryggja honum og fleirum vinnu. Einmitt. Og allt þetta fólk. Allt fólki sem fekk mest út úr því að við... Sögnin sem fylgir óskýr á upptökunni. Ásmundur Einar, Sigurður Ingi, Sigríður Dögg og fleiri. Allt fólk sem vildi meira og meira og meira og meira. Já, Gunnar hækkar róminn upp í öskur. Og það segir eitt það sem kenndi mér ákveðna hluti Sigmund Davíð var
að ef þú ætlar að vera vinur eða ef þú ætlar að láta hugsjónir eða hvað þú vilt, þá ferðu ekki fram úr gera það einu sinni. Já, svo ég komist loksins að lokapunktinu. Að maðurinn sem ég hafði setið á móti í súpunni á kjördæmisþingi Framsóknarmanna og vakti athygli mína, sem að mér hafði þótt svona frekar þurr á manninn og hafði ekki kosið mig á flokksþinginu, þetta reyndist eini trausti maðurinn sem ég hef kynnst. Á meðan fólk sem var alltaf að biðja eitthvað og hafði fengið allt sem það bað það var fyrst til að svíkja. Afgreiðslukona trufla frásögnina í örlitla stund. Já, þá vil ég bara klára þessu sögu af því að hún hefur ákveðið markmið. Að þessi maður sem ég leit á sem andstæðing, kannski fyrst þegar ég hitt hann og kaus annan mann, kom heim til mín upp á lokastíg eftir kosningarnar 2009 og sagði: ef þú lofa ég því að standa með þér. Og ég lofaði því. Og það hefur alltaf staðið eins og stafur á bók. Og reynslan sú að þeir sem að þykjast vera viðhlæjendur, þeir eru ekki alltaf vinir. En í pólitíkinni þarf maður bara að líta eftir því hverjir standa með manni þegar á reynir. Það hefur þessi maður gert. Þess vegna vona ég að mér hafi tekist að standa með honum og mun gera það áfram. Því þetta var mjög óhugnalegt ástand að yfirtaka elsta stjórnmálaflokk landsins og að maður hafi starfað í flokknum frá því að hann var og að maður sem hafi starfað í flokknum frá því að hann var 3 ára skyldi snúa við blaðinu og vinna með mér. Boðskapurinn í þessari sögu sá. Boðskapurinn í þessari sögu sá að ég vil að þessi flokkur og þessi hópur hérna hafi það að leiðarljósi að þeir sem að standa með hópnum séu virtir af því og aldrei sviknir þegar á reynir. Hér það sem dæmisagan öll og aðdragandi verður að skálaræðu. Skál, hrópa viðstaddir og klingir hátt í glösum. Skál, skál, skál. Alveg magnaða ræðu, heyrist einhver segja. Sko, alvöru flokkur, ég segi, þetta eru alvöru stjórnmálumenn. Hér hefst skvaldur. Þá förum við í 7. upptökuna og erum þar bara byrjum eftir hálfa mínútu þar á þeirri upptöku. Ég alveg búin að skynja það líka og ég get alveg upplýst ykkur það og Ólafur örugglega sammála mér að Inga Sæland getur þetta ekki. Það öllum ljóst. Hún getur þetta ekki. Hún getur talað þetta, hún getur grenjað þetta, en hún getur þetta ekki sjálf. Ekki frekar en Guðmundur Ingi. En það mjög áberandi þessi skipting milli mannanna sem gugna og geta og vita. Annars vegar ykkar og svo þeirra tveggja. Ok, sko, það náttúrulega bara þannig að í pólitík eru nokkrar tegundir af fólki. Sumir hafa ákveðnar svona hugsjónir, tökum Pírata sem dæmi. Ég hugsa að allir Píratar sem buðu sig fram hugsi, vá, ég ætla að bjarga heiminum, ég ætla að opna kerfið, ég ætla að láta alla vita þegar ég kýs. Lífið ekki svona. Í öðrum flokkum, Samfylkingunni, fólk sem segir, já, við erum með kerfi hérna og við ætlum samt að leita álits hjá öllum öðrum en þeim sem skipta máli og við ætlum að hlusta á alla. En samt hlustaðu ekki á neitt, skilur við. Samfylkingin náttúrulega samansafn af fólki sem hefur ákveðin svona og svo okkur sem erum svona fyrir utan gamla flokksaparatið. Samt, hvað hugsum við? Við erum inn á þingi, við ætlum að breyta samfélaginu. Við ætlum að breyta samfélaginu. Verðbólgu, við ætlum að búa til réttlátara samfélag.
við ætlum að skatta, sem við erum öll sammála og hvernig gerum við það? Við gerum það ekki með því að arga og garga einn þátt á öllu heila pakkinu. Það gerist ekki þannig. Ef Inga Sæland, svo við tökum það dæmi, eða Gunni Sæland, ætlar að vera rosa frægur og góður af því, ef Gunni Sæland ætlar að vera besti þingmaður Suðvestur kjördæmis og tryggja 6 milljarða króna í Reykjanesbraut, hann getur argað og gargað hér í 30 ár og fær ekkert út úr því. Samgönguráð upptekið vegna þess að það ræður samgöngumálum. Ég get argað og gargað og galað og vælt, skilurðu. En einhver gaur fyrir austan, þetta gerist ekki svona. Þessir menn þurfa að átta sig á því að ef þú ætlar að hafa áhrif á þingi, þá þarftu forystu. Þú nærð aldrei áhrifum ef þú hefur ekki forystu. Það sem gerðist 2009 það, og þessi karl hérna, hann alveg ógeðslega flottur, montinn, skilurðu. En það sem gerðist 2009 að allt í einu fékk Framsóknarflokkurinn forystu. Við höfðum ekki forystu í Jóni Sigurðssyni. Við höfum ekki forystu í Guðna Ágústssyni. Við höfum forystu tíma í Halldóri Ásgrímssyni. Þangað til að Halldór ákvað allt í þessa undarlegu ákvörðun. Að leyfa strákunum á stjórna. Já, hann réð Björn Inga þegar æskuvinur, what the fuck. Hvar eru stættir? Nýbúinn að gera Þráinn Bertelsson að áskrifanda listamannalaunum eða hvað þetta heitir þarna á Alþingi. Maðurinn hafði engan kontakt við lífið vegna þess að það voru allir búnir að kötta á kontakti. Náttúrulega Reykjavíkurflokkur. Já, höfuðborgarflokkur, strákar. Það sem ég ætla bara að segja ykkur, ég get orðið svo brjálaður á að hugsa þetta að á þinginu skilurðu, þá það gamla systemið, og ég meina það, trúðu mér, það ekki allir sammála það, en gamla systemið, það það sem virkar einna best til að halda röð og reglu á hlutunum. Hvers vegna fundu menn upp fulltrúa lýðræði, flokka og allt þetta? Hvers vegna gerðu menn þetta? Til að hafa reglu á hlutunum. Það fullt af fólki þarna úti, píratar, alþýðusambandið, kirkjan, þeir ætla að eyðileggja þetta. Þessa reglu, hluti sem hafa alltaf verið í lagi. Já, helvítis motherfucking. Hér kemur bíl í upptökurnar. Svo ég vitni í Arnold Schwarzenegger. Úr True Lies. What a team. Nú ætla ég bara að segja eitt. Þú manst hvað Schwarzenegger segir, Óli. I'll be back. Talk to the hand. Don't be a girly man. Don't be an economic girly man, sagði hann líka. Mér langar alveg óskaplega mikið til þess að vinna nánar með ykkur en við höfum verið að gera, sem hefur verið mjög gott. Mjög gott. Ég held að staða ykkar tveggja verði mun traustari innan Miðflokksins, heldur hún verður innan Flokks fólksins þegar kemur á næstu kosningum. Við erum að tala að tryggja stöðu. Ég vil bara biðja ykkur að hugsa þetta, því að í mínum huga eiginlega alveg öruggt að þið verðið þingmenn áfram fyrir Flokks fólksins í næstu kosningum. En þetta snýst allt og ég held að við séum öll í þessum slag til að láta eitthvað gott af okkur leita. Og það miklu meiri líkur til þess að það gerist undir merkjum Miðflokksins heldur en Flokks fólksins. Af því að þið eru með þessa húrrandi klikkuðu kundu sem formann Flokks fólksins, sem þið ráðuð ekkert við. Þið ráðuð ekkert við hana. Ég meina, segið mér ef ég rangt fyrir mér. Ég hef þekkt hennan mann í 30 ár, hann hefur alltaf rétt fyrir sér. Haldið þið bara, þið getið ekki, þú veist, ég myndi ekki ráða við hana. Sigmundur myndi ekki ráða við hana. Hún fucking crazy. Komið til okkar. Búum til eitthvað ævintýralegt. Hér erum við komin í 7. og síðustu upptökuna. Þú verður þingflokksformaður og við erum að fara að redda þér inn. Ég ekki að grínast.
Ég veit að ég er búin að drekka tölvöld bjór. En ég er til í að gera þetta á morgun. Ég þarf meira af bjór. Við höfum hins vegar, ég og Sigmundur. Hvað? Sko, Beggi, ef Gunnar Bragi er til í þetta, ég er að alvara með það, ef Gunnar Bragi er til, þá erum við on. Sko, ég hélt að ég væri að draga félaga mína til að tala skynsamlega. Welcome to politics, Bergþór. Aðstofamenn ráða ævintýralega miklu. 10 fingur eftir Guðs. Ef Gunnar Bragi er til, þá get ég klárað þetta á morgun. Nokkru síðar í upptökunni. Þið eru náttúrulega bandamenn okkar. Þið getið fengið þingflokksformanninn. Hvað viljið? En síðar. Þegar ég ákvað að skipa Geir Haarde sem sendiherra í Washington, þá í fyrsta lagi við ræddum þessa stöðu. Já, auðvitað vorum við sammála, skilurðu. Ég ræddi við Sigurð Inga sem var þá formaður flokksins, sem var ekki skemmt. Þann trausta mann. Hann ákærði Geir og ég ræddi það við Eygló sem hafði ákært Geir líka. Ritari flokksins, þeim fannst þetta nú ekki býsna góð hugmynd. Ég fór og ræddi þetta við náttúrulega, ég ræddi þetta við alla flokka í sjálfu sér. Ég man ekki hvort ég hef sagt þér að Sigmundur, að ég ræddi þetta líka við Katrínu Jakobsdóttur á þessum tíma. Og ástæðan var svo að ég sá strax að ég gæti ekki skipað Geir einn sendiherra. Ég gæti ekki lyft Geir einum, það yrði of þungur biti fyrir þingið og alla. Þannig að ég gerði Árna Þór að sendiherra. Þann trausta mann. Sem var algjörlega ókeypis í rauninni. Þú eru að athuga það að þetta er bara fáviti, sko. Þó hann sé frændi minn. Og hvað gerist í framtalinu? VG-kjarninn var brjálaður. Hún Katrín sagði ekki orð vegna þess að ég átti fund með henni og hún myndi ekki segja neitt. Og það er bara, þú veist. Og Geir slapp í gegnum þetta. Svona bara eins og smjör á smokknum hjá honum, hvað heitir hann sem er að syngja? Friðrik Jómari. Já, það var ljúft, en Geir reyndar sagði við mig dálítið seinna, ég var brjálaður, Gunni, þú ákvaðst að gera Árna Þór að sendiherra, en svo fattaði ég allt í einu. Athyglin var öll á Árna. Ég var mjög glaður. Sagði hver við þig? Geir Haarde. Já. Fattaði þetta ekki strax? Nei, athyglin fór öll á Árna Þór. Og það var ekki nóg með það, vinstri græna liðið var brjálað. Allir brjálaðir í flokknum. Af því að Árni, hann er náttúrulega ekkert annað en senditík Steingríms, þannig að plottið mitt var að láta Geir vera í skjólinu af Árna. Og það virkaði ekki bara 100%, heldur 170%. Af því að Árni fékk alltaf skítið. Og svo sagði Geir við mig, reynda löngu seinna, þakka þér fyrir. Þetta var alveg hárrétt hjá þér. Það var enginn sem gagnrýndi mig. Og það var málið. Það gagnrýndi nánast enginn það að Geir var skipaður. Og það er bara vegna þess að ég lét Árna taka allan slaginn. Skál! Það var vel gert. Við erum bara 3 hérna. Já, annars staðar kemur ekki fram hvenær Ólafur og Karl Gauti yfirgáfu staðinn, en samkvæmt þessu þá eru þeir bara 3 eftir hér. Þegar að ég á fund með Bjarna í fjármálaráðuneytinu, ég segi við Bjarna, Bjarni, algjörlega sjálfsagt. Auðvitað geri ég Geir að sendiherra og þá segi ég við Bjarna, Bjarni, mér finnst sanngjarnt að þið horfið til svipara hluta þegar ég þarf á því að halda. Og það var ekki vegna þess að ég hafi verið að hugsa um að skipta um flokk. Ég var ekki komin út þegar Þórólfur hringir og segir, ætlar þú að verða sendiherra? Nei, þetta var svona og ég sagði þér þetta leið. Já, ég er ekki komin út úr ráðuneytinu og svo kemur bara þessi drullusokkur sem engu líðir og Ég segja eitt út frá þessu, ég veit að þetta er rétt með sendiherrastöðuna, ég nefndi þetta við Bjarna.
Og þessi lofvörð sem voru gefin, Bjarni má eiga það, hann viðurkenndi þetta. Bjarni fór út víðan völl, en niðurstaðan var sú að hann hefði fallist á það að ef þetta gengi eftir, þá ætti Gunnar inni hjá sjálfstæðismönnum. Næsta skref var að hitta Bjarna með... Ég tala Sigmundur of lágt og óskýrt til þess að það sé greinanlegt og við okkur ber niður einhvers staðar síðar í samtalinu. Ef að Lilja hefði einhvern áhuga á að tengjast við okkur, þá hefði hún hringt í sumar. Auðvitað. Alveg augljós. Henni er bara fucking sama hvað við erum að gera. Hjólum í helvítistíkina. Það er bara málið. Af hverju eru að hlífinni? Ég er að verða brjálaður. Af hverju eru við að hlífinni? Ég skil það mjög vel og ég get algerlega sjálfum mér kennt af því að... Já, ég get það líka. Ég er búin að láta þessa konu yrða á mig aftur og aftur. Það sem ég ætla að gera var að segja ykkur... Það hefur sko engin... Nei, býtu. Ég ætla að biðja að hittast. Það sem ég ætla að segja. Það hefur engin Gugga teymt mig meira á asnaeyrunum en hún sem ég hef ekki fengið að ríða. Já. Og hún hefur teymt ykkur miklu lengur. Ég skal alveg viðurkenna það, ég er bara nýbúin að kynnast henni. Ertu með Albertínu með? Já. Heyrðu, þegar við hittust í skötuvislunni fyrir nokkrum árum, þá vissi ég ekki hún væri til. Nei. Já! Svo kom bara einhver kona þarna. Bergþór Ólason, ég skal alveg viðurkenna, ég skil algjörlega hvaðan þú ert að koma. Það kom bara einhver kona þarna sem pissaði bara í stampinn. Who fuck is that bitch? Já, ég ætla að vona að kona mín frétti ekki af þessu. Nei! Ég er alveg til í þetta dæmi, en þetta er alveg rétt hjá þér, henni er ekki treystandi og hún spilar á karlmenn eins og kvenfólk kann. Ég var þarna ískaldur og hugsaði, who the fuck is that bitch? Skál fyrir því! Siggi elskar hana. Konan hans Sigga er alveg trillt yfir þessu. Algjörlega. Eðlilega. Alltaf þegar ég fyrir að efast Lilju, þú veist, og greinlegt hvað hann segir. Er að nota kynþokkan. Kynþokkan! Og hann er svona lítill. Hann er 1,13. Hann er 1,13. Sigmundur hlær. Þegar hún kom hann í skötuboði, við vorum hann kona er örugglega fín, en ekki svona fín. Fuck that bitch. Þú getur riðið henni, skilurðu. Þarna kom loksins skrokkur sem tippið á mér dugði í. Ég er ánægð með það að þið skulu vera komnir að sameiginlegri niðurstöðu. Takk fyrir okkur. Þetta er, já. Nú höfum við lokið því að lesa hérna upp úr samtímaheimildum 4 daga gömlum og reynt að lesa þær upp í tímalínu. Þetta tókum við allt upp úr Stundinni, DVF og Kvennablaðinu. Hér á eftir verður boðið upp á umræður þetta, þennan atburð og þessar samræður. Segja frá því hverju verða í Já, gjörðu svo vel. Það sem stand Haukur Ingi Jónasson sem er lektor við Háskólann í Reykjavík sem leiða umræðurnar og þátttakendur verða þau Ingiborg Dögg Kjartansdóttir, ritstjóri á Stundinni, Guðmundur Steingrímsson, heimspekingur, rithöfundur og fyrrverandi alþingismaður, Berglind Rós Magnúsdóttir, lektor við Háskólann Íslands, Bjarni Jónsson sem starfaði hjá Siðmennt
og Björg Magnúsdóttir fjölmiðlakona og Rúnar Björn Herrera formaður NPA miðstöðarinnar. Við ætlum að taka 10 mínútna hlé og svo verða pallpásumræður og líka umræða með ykkur, þannig að við hittust hérna aftur eftir 10 mínútur. Ég er með smá athyglishyggju. Við lendum í smá tæknilegum orðuleikum. Þannig við ætlum að endurtaka þetta. Nei. Það er við lendum í smá orðuleikum með streymið og streymið er ennþá í gangi frammi. Það klárast eftir svona 2 mínútur. Þannig að það væri svona, ef að þið getið hinkrað, þá væri það held ég mjög fallegt gagnvart þeim sem eru frammi. Já, hvetjum við ykkur til að sitja áfram og spjalla þetta og hvað þið viljið tala og eftir. Ef ykkur skortir umræðuefni þá ætlar Kári að syngja eitthvað. Góða kvöldi, má ég segja einu setningu hérna? Sjálfsagt. Hjörtur heiti ég, við leikhóp sem við kallum okkur leikhóp. Fram á þessum klúbb, bað, og ef eitthvað langar til að kíkja á það, þá verður það gaman að því. En það er nokkuð gaman. Leikhópurinn X og Facebook. En ef einhver þarf nauðsynlega að fara núna, þá má hann það að sjálfsögðu, bara ekki með látum.
Halló, góða kvöldið og verið hjertanlega velkomin. Gott að sjá okkur, ég heiti Haukur Ingi Jónasson og ég starfa við Háskólann í Reykjavík. Ég hef gert það áður að stýra umræðum hér í leikhúsinu og var fengið til að koma aftur til að gera það. Það er mitt svona megin hlutverk, en mér langar til þess að bjóða þátttakendur í pallborðinu að koma upp. En þau eru eins og fram hefur komið áður, Rúnar Björn Herra Þorkelsson, gjörðu svo vel, og Berglind Ósk Magnúsdóttir, Berglind Rós Magnúsdóttir, Björg Magnúsdóttir, Bjarni Jónsson og Guðmundur Steingrímsson og Ingibjörg Dögg Kjartansdóttir, gjörðu svo vel. Við erum búin að verða vitni hérna að áhugaverðu samtali persóna og leikenda, getum við sagt, í íslensku samfélagi. Mér langar að byrja það, við förum bara hringinn eða svona byrjum kannski út á endanum og ég spyr ykkur bara hvers vegna teljið að þið séu fengið til að koma hingað í þetta samtal. Ef þú byrjar, Björn. Já, halda á. Já, ég náttúrulega lít svo að þarna hafi náttúrulega verið gert grín af og af fötluðu fólki svolítið og vegna fötlunar og það hefur verið í umræðinu svolítið það og hérna ég held að það hefur nú eiginlega bara orðið verra, þessar eftir á skýringar hafi gert það eiginlega verra og það er svona, Já, ég eiginlega bara veit það ekki. Það var hringt í mig í dag og ég var beðinn að koma. Ég hins vegar kannski, ég sá það á kynninguna að ég titlar fyrrum framkvæmdastjóri Siðmenntar. Það er hugsanlega þess vegna. Og ég setti nú eina grein út á Kjarnan helgina siðferðilega ábyrgð. Það er kannski þessna sem ég var kallaður hingað. Það er kannski gott að þið segja nöfnin ykkar. Já, Bjarni Jónsson fyrir ekki. Já, komið sæl, Berglind Rós Magnúsdóttir heiti ég og dósent á Menntavísindasviði Háskóla Íslands. Ég held að ég sé kannski bara fulltrúi fræðasamfélagsins hérna. Ég held að sé blautur draumur hvers félagsvísindamanns að komast í gögn sem þessi. Og þá einnig við mig. Það er náttúrulega yfirleitt þannig og kannski það er mjög skýra reglur sem að rannsakendur þurfa að fara eftir og það er alltaf upplýst samþykki þegar að fólk tjáir sig í rannsóknum og það auðvitað gerir það verkum að rannsakendur fá yfirleitt ekki svona juicy gögn. Það kom ekki svona skýrt upp á yfirborðið í rauninni hugmyndaheimur fólks, raunverulegur hugmyndaheimur fólks. Þannig að þetta er í rauninni, þetta eru einstök gögn að því leytinu til.
Já, sæl. Ég heiti Ingibjörg Dögg og ég kem frá Stundinni, ég er ritstjóri Stundarinnar. Hér vegna þess að við höfum verið að fjalla þetta mál. Við höfum ásamt JVF og Kvennablaðinu fengum þessar upptökur undir, fengum þær sendar og höfum verið að segja fréttir upp úr þessum upptökum núna síðustu daga. Og ég er hérna bara sem fulltrúi fjölmiðla, vel annars. Já, góða kvöldi, ég heiti Björg Magnúsdóttir og ég er einmitt líka fjölmiðlakona, eins og Ingibjörg ég er að vinna á RÚV, svona mestuleita á Rás 2 og ég er nú reyndar mjög fyndið að ég er búin að vera í fríi svona mestuleiti frá fjölmiðlastörfum þennan mánuðin vegna þess að ég er að leggja loka hönd á handrit sem er leikinn sjónvarpssería sem ég er búin að vera að vinna síðustu 6 ára ásamt meðhöfundum mínum sem fjallar einmitt íslenska pólitík. Og fjallar forsætisráðherra sem nær völdum sem er pínu út á túnni og þarna ég var einmitt að segja við fólk eftir þessa yfirferð ég veit ekki hvað að kalla það, þú veist, ef ég myndi skila inn svona díalóg til Sagafilm eða RÚV eða einhvers framleiðslufyrirtækis, ég myndi bara vera send tilbaka með þetta samme, þetta væri bara talin ótrúverður díalógur, fólk getur ekki verið svona vitlaust. Já, ég heiti Guðmundur Steingrímsson og ég er hérna sem harmoníkuleikari. Ég býst við að ég sé hérna út að ég er pislahöfundur, skrifa vikulega í Fréttablaðið og ég var að skrifa þetta mál í morgun og svona hvernig ég sé það. Og svo náttúrulega, já, ég hef verið á þingi og það var líka kannski út frá þeim sjónarhóli sem ég var að skrifa pistilinn að ég aldrei séð svona samtal áður. Og svo hérna á þetta orðalag og allt þetta, en ég vildi bara svona segja í pislinum að þetta er ekki sko daglegt brauð og þingi, svona hérna viðurstyggð. En svo fannst mér nú samtalið á köflum mjög áhugavert einmitt svona út frá stjórnmálasögu og svona veitir einsýn og það minnst á mig hann einu, ég vissi það ekki og hérna það var eitthvað Guðmundur Steingrímsson og eitthvað what the fuck eða eitthvað svona, manna ekki það var svona órætt, ég veit ekki alveg hvað átt af því, en langar að vita meira Svona, ég þakka ykkur fyrir þessa kynningu hérna, og ég heiti Haukur Ingi Jónasson og er svona þáttastjórnandi í þessum stutta einfalda sjónvarpsþætti hérna hver vil byrja? Hvernig sjáið þið eða skinnið það sem að þið urðu vitna hérna áðan? Nú erum við að sjá þetta svolítið meira í samhengi. Ég verð að segja fyrir mig að ég hef fylgst með umræðinni en ég hef svona ekki áttað mig á öllu þessu samhengi, hvernig þetta hefur atvikast og svo framvegis. Hvað gerist í ykkur þegar þið heyrið þetta sett svona fram eins og hér hefur verið gert? Ég veist þetta svolítið svona eins og það séu þarna einhver svona mafíuforingjar sem er að reyna að fá einhverja inn í mafíuna sína og lýsa í hvað lífið verður gott í og þeim verði tryggð alls konar gæði og þeir eru vanir því að tryggja öðru fólki gæði og vinnur og alls konar svona. Það er svona samhengið sem ég fekk svona með þessu í kvöld svona fyrir utan allt hitt. Það var þessi já, það var svona það sem að mér fannst ég heyra svolítið núna út úr þessu. En það kom hann líka fram einhvers konar metnað fyrir hönd samfélagsins, var það ekki? Jú, það getur vel verið að menn trúi svona svolítið á sína á þessu á málinn sko, en hérna og telja það sé til dæmis gott fyrir samfélagið. Ég var nú svolítið sjokkaræður eftir þennan upplestur því að ég hafði náttúrulega fylgst með Stundinni og öðrum miðlum í þessu og þetta var svona vel matreitt þar að segja, það kom frétt og já, maður hugsaði, já, fjanda hvernig, hvað er að gerast núna og svo kom bara önnur nokkru klukkutíma seinna og maður var svona reiðar og reiðari en svo er þetta bara að dreifast yfir einhverja viku og maður er alveg bit á þessu öllu saman og svo fannst mér þessi upplestur svona þjappa þessu svolítið saman
í góðan kjarna og maður áttar sig á því að það er eitthvað sérkennlegt við hugsunarhátt fólks þegar það talar svona annað fólk og heilu hópana í þjóðfélagi. Og það er það sem kannski svolítið erfitt að takast á við, allan að mig sem bara persónu í þessu samfélagi, að hvernig menn geta síðan áfram haldið sínum störfum sem þjónar fólksins á þingi. Maður hans Bjarni, nú talar aðeins dálítið misjafnlega mikið þarna ekki og sumir láta svona meira í sér heyra en aðrir. Hvernig sérðu það? Jú, mikið rétt og það er alveg rétt og það er greinlegt að til dæmis Anna Kolbrún á ekki sama þátt í samtölunum og reyndar á það sama við Óla Ísleifsson og hann, Karl Gauta fyrirgefðu. En sko, það er sök sér, en hins vegar náttúrulega með þátttökusunni að sitja þarna í 34 tíma eða hvað það var, náttúrulega svolítið svona þessi þörskuldur eða þessi viðmið sem maður setur sjálfur sér. Því að eitt að hafa viðmiðunarreglur siðferði í störfu þingsins og hitt það sem maður hefur hérna innra með sér. Við getum alltaf sagt, nei, það voru engar reglur, ég braut ekki neitt. En það er alltaf þessi siðferðiskompás sem maður hefur innra með sér sem í raun og leiðsögnin í gegnum allt lífið. Foreldrarnir ala börn sín upp við ákveðið siðferði og það er það siðferði sem leiðir mann síðan áfram að gera rétt eða órétt. Já, mér finnst gríðarlega mikilvægt að við áttum okkur á því að þetta ekki sér íslenskt fyrirbæri, það sem átti sér stað þarna. Við erum að horfa í rauninni bara ákveðið mynstur yfir ráða karlmennsku eða hegemóniskrar karlmennsku. Við sjáum þetta í rannsóknarskýrslunni hjá viðskiptaelítunni, við sjáum þetta aftur hérna hjá ákveðnum hópi stjórnmálamanna, karla, og þar sem að þeir byggja vald sitt á því að gera lítið úr valdaminni hópum, nota þá sem dæmi fólk sem á valla tilveru rétt líkt við dýr, konur, ég tala nú ekki ef þær búa við einhvers konar mismunun aðra en að vera konur, fatlaðar konur, eða að þá magnast í rauninni þörfin fyrir að smætta viðkomandi. Og þetta þekkt. Þetta kerfi, valdakerfi, sem kynjað valdakerfi sem á sér stað í öllum vestrænum samfélögum og hefur auðvitað mismunandi birtingarmyndir og hún náttúrulega mjög skýr í þessu tilfelli og það sem kannski sér íslenskt að mörgu leyti hvað félagsauður skiptir miklu máli hérna á Íslandi. Vinagreiðar og það kemur aftur og aftur fram og þeir eru líka mjög svona karllægir. Þeir eru á milli karla, fyrst og fremst. Og ég tala nú ekki ef að konu gerður vinagreiði og hún fylgir hugsjónum sínum frekar en vininum, nefni Lilju Alfreðs mögulega, þá má hjóla í hana eins og þeir sögðu. Og með öllum þeim brögðum og tólum sem að yfirráða karlmennskan hefur upp á að bjóða. Og það sem líka mjög athyglisvert með yfirráða karlmennskuna að það mjög skýr virðing fyrir leiðtogann. Og það sjáum við líka eins og í kaupþinging og að það aldrei efast neitt sem leiðtoginn segir. Þetta svona mjög þekkt þema. Þannig að við erum bara, þetta rauninni bara skólabókardæmi. Enn og aftur erum við að sjá svona eitt afbrigði af því sem við upplifðum hérna eftir hrun þegar verið var að opna bankana og það sem gerðist þar. Þetta svona það sem ég sé svona í fljótu bragði. Og svo náttúrulega gátu þeir allir vitnað í Arnold Schwarzenegger. Sem augljóst. Ég sé fyrir mig vídeókvöldin þar sem þeir eru saman og að dásta Arnold Schwarzenegger. Stórkostlega. Ég stóð náttúrulega frammi fyrir því þegar við fengum þess gögn í hendurnar var frammi fyrir þeirri spurningu hvort við ættum að birta
upptökur eða fréttir upp úr upptökum sem eru sem sagt teknar á vitundarmanna, einkasamtöl. Svo þegar við fórum að hlusta á þetta þá varð okkur ljóst að það var ekki annað hægt en það hafði þess samtöl þau áttu mikið erindi til almennings, þau voru mjög lýsandi fyrir gildismat manna sem voru við völd og eru ennþá áhrifamenn í íslensku samfélagi. Við erum að sjá þarna menn sem hafa státað sig að því að vera framvarðasveit jafnréttisbaráttunnar, ekki bara í Íslandi heldur líka út fyrir landsteinana, og það eru þeir sem eru að tala svona og við erum að sjá þarna af hverju jafnrétti hefur ekki verið náð, af hverju við erum svona, við náum alltaf að vera efst á lista varðandi það hvernig við erum jafnréttisparadís en við náum samt ekki uppræta eða vinna markvisst gegn kynbundnu ofbeldi og þarna sjáum við bara inn í þessa orðræðu ofbeldis og þennan kúlta, þessi viðhorf þar sem konur eru ekki marktakar, þær eru og völdir eru ekki virt. Ef þær eru sjálfstæðar þá ráðast gegn þeim og við hefum séð þetta líka bara gerast á þingi, við hefum séð konur sem að forsætisráðherra sem hefur lýst því hún var aldrei kynnst öðrum eins linnulausum árásum frá stjórnarandstöðu eins og þegar hún komst til valda og þess að krafist að hún ætti að skila lyklunum af því að valdið var ekki hennar heldur þeirra og þannig einhvern veginn undirliggjandi viðhorf í samfélaginu og þetta að það að menn í þessari valdastöðu sé að tala svona, nota það sem hópefli til að þétta sinn hóp saman og líti svo að það sé í lagi og það sé ásættilegt, það gefur til kynna að vandamáli sé kannski bara mynd djúpstæðara heldur en við hefum kannski kynnst eða hefum kannski átt okkur á fyrir utan það þarna náttúrulega líka verið að státa sér af misbeitingu valds. Það verið að státa sér af því að skipa fólk í sendirastöður gegn því að eiga inn einhverja persónulega greiða hvernig verið að vinna eigin hagsmunum fremur en hagsmunum almennings. Þannig að fyrir okkur það var náttúrulega ekki annað hægt heldur en að flytja fréttir upp úr þessu. Það hvernig manni varð við persónulega, það náttúrulega var svolítið sláandi að sjá svo ég tala bara fyrir sjálfa mig þegar ég sá viðtal við þingkonu sem var birt á vefsíðu RÚV, hún var þar í vídeó og það var sýnt svolítið, myndalinn var svolítið lengi á henni þannig að maður sá hana svolítið vel áður en byrjaði að svara spurningum og það var átakanlegt að sjá hvernig henni leið. Hún gat, það fór ekki milli mála hversu slegin hún var og hversu skekin. Og þannig held ég að margar konur hafi upplifað þessi orðræðu af því það skiptir engu máli hvort þeir voru að tala um Lilju Alfreðsdóttur eða Áslaugu Örnu eða Írisi, þeir voru bara að tala um konur. Og það er bara ár síðan að MeToo-byltingin fór fram og stjórnmálakonur, það eru 300 stjórnmálakonur sem skora á stjórnvöld að grípa til aðgerða út af óheilbrigðri menningu. Þarna fengumst við eins og inn í hana. Fyrir utan náttúrulega hitt sem getur mögulega verið lögbrota eftir að rannsaka betur. Já, ég tek nú bara að mjög miklu leyti undir það sem að þetta góða fólk hefur sagt. Mér langar alveg bara að grípa þennan punkt frá þér, Ingibjörg. Þetta er svo fljótt yfir ég að vera smætta niður í þegar við erum að tala um konur. Þetta er eiginlega bara svona, þetta er svo fljótt að vera smætta niður í, langa með að ríðinni, er hún nóg sæt, er búið að falla á hana, þannig eru bara svona, einmitt bara svona stórir, feitir kallar að tala, það er svo stutt leiðin þangað og þetta er svona, þetta gamaldags viðhorf að, hvað segir maður svona, hvað heitir þetta í kvikmyndunum, svona auga kallmannsins eða svona, male gaze, já, mér finnst það svona eitt af því sem birtist þarna og fyrir mér er þetta svona, gluggi inn í feðraveldið, mér finnst þetta að vera það og ég tek undir með því sem Berglind sagði hann, þarna höfum við svona raungögn því að það er svo oft svona í gegnum tíðina, ég hef bara verið feminist og jafnréttissinni í mjög mörg ár, það er svo oft svo erfitt að byrja samtali, því oft er þetta tilfinning, oft er þetta eitthvað vibe, andrúmsloft, þetta er eitthvað komment sem þú getur ekki alveg útskýrt, en þarna bara, með því að lesa og sjá þetta,
þarna skilur maður þetta og þarna svona raunverulegt svona kontekst þetta og mér finnst þetta hérna mér líður bara ekkert vel, mér leið ekki vel að hlusta á þetta og sitja undir þessu, ég fekk nýtt samhengi hérna í kvöld að sjá þetta birtast svona, mér er svo áhugavert með hennan brómans sem hefur aðeins verið nefndur hérna, svona alfameil og þú setur bara svona platónskt ástæðssamband Sigmundar og Gunnars Braga sem bara svona nei þetta er bara rosalegt, þetta er bara afhjúbandi, þetta er ótrúlega sundurlaust fyrir ekki að ég bara svona, já. Þú nefndir að þú fengir ekki að koma inn með handrit sem að væri skrifa svona, mér var nú hugsað til Anton Tjekhovs, reyndar svona stofudrama, mér fannst svona persónusköpunin í þessu vera svolítið þannig og bara, en sko, það sem ég átti við er að þú veist, maður svona forðast að gera of tvívíða karaktera, þú veist, þú verður að sýna eitthvað meira en þeir séu bara fávitar, sko. Guðmundur, hvað segir þú? Nú ert þú karlmaður og ég er nýbúinn að lesa bókina þína. Það er nú svona... Ég að fara á klaustur eftir. Hitta strákana. Nei, sko, þetta er alveg rosaleg, þetta eru mjög pungsíðar samræður. Og hérna, það er hérna, svona, kalla fíla þessu og mörgleiti er svolítið magnað að þetta kom upp á yfirborðið núna eftir þetta sko ár MeToo-byltingarinnar sem hefur búið að tala þetta bara búið að tala ákveðin kúltúr sem við öll held ég eða flest viljum gera uppreist gegn og þarna bara fengum við leikþátt byggt á raunverulegum samtölum sem átt sér stað fyrir viku síðan sem bara birtingamynd á þessum kúltúr sko. Hann var þarna. Mér finnst mikilvægt og ég veit að við tölum alltaf kalla og kallar eru svona, en þeir eru ekki svona. Þeir eru ekki svona, þeir eru mjög margir svona, þeir hafa örugglega, þar á meðal ég og kannski flesti kallar einhverja svona tilhneigingu til að vera svona, en hérna eru samt ekki svona. Og það sem ég var að segja í greininni í morgun hér í lítið við sviðið yfir, bara ég á ekki vini sem tala svona, kallar í áhrifastöðum Guðni Forseti, ég meina ef hann myndi segja þessi orð sem voru þarna sögð í svona lægstu punktunum, ég meina þá þyrfti hann að vera á okkur í ótrúlegri djöflasýru, ég meina það þyrfti að hafa drukkið eitthvað sem við veitum ekki hvað er sko, þú veist það væri bara ekki hann, það er óhugsandi og við viljum að við horfumst líka augu við þetta og við lifum þessa tíma. Það sem að við erum svolítið ringluð held ég öll í siðferðismálum vegna þess að við erum með þennan svokallaða leiðtoga frjálsa heims sem er Donald Trump sem gengur og segir að það sé eðlilegt að kallar tali bara það að grípa í píkur kvenna. Ég bara, já, Donald Trump forseti segir að þetta sé eðlilegt í búningsklæðum kalla. Ég hef aldrei heyrt neitt tala svona. Neitt kall. Ég bara heyrt Donald Trump tala svona. Og ég bara hef ekki verið í þeim búningsklefa þar sem eitthvað svona hefur fallið, við bara klæðum okkur í íþróttafötin og bara förum og spilum badminton eða hvað sem við gerum, ég veit það ekki. Veist, þetta er, og núna, sko, þetta er svo magnað. Við erum annars vegar alveg með hópa fólki sem að stjórna samfélaginu og er bara að reyna að vanda sig og ef að það yrði uppvíst að því að uppnefna Freyju Haraldsdóttur eins og þarna var gert, eða tala að rýðingar og ráðherrum eða tala einhverja á þingi sem kundu þá myndi viðkomandi bara segja af sér strax og segja mér var það á og ég ætla að sýna það að svona ásamfélagi ekki að vera annars vegar höfum við bara stjórnmálamenn sem ekkert í þessu þeir ganga bara eins og Donald Trump gerir og þarna satt við borðið maður sem var uppvísað rosalegri lygi og var kveikjan að stærstu mótmælum Íslandssögunnar þegar hann var uppvísað því að eiga peninga í útlöndum í aflandsbankareikningum. Það beit ekkert á hann. Hann fór í framboð með nýjan flokk sem vann með sigur sem nýr flokkur. Þannig að andstæðurnar í siðferðismálum og hvernig við ætlum að hafa þetta þjóðfélag, konur og kallar eru magnaðar. Það finnst mér við vera að sjá. Það er svona barátta tíðarandans.
Einmitt, hérna viljið þið spyrja innbyrðis hvort annað eitthvað að einhverju? Nei, ekki ennþá. En mér langar, það hefur verið sagt að þjóð fái þá stjórnmálamenn sem að hún eigi skilið. Og hérna erum við að tala um þau en hvað með okkur hérna? Með hvaða hætti endurspeglar þetta okkur og ykkur þá og ykkur? Það er eiginlega svona ef við reynum að taka aðeins þann vinki líka. Hver vill bregðast við þessari vangaveltu? Já, takk fyrir. Kannski blanda svari við þessari spurningu og snúa þig aðeins yfir í spurningu. Því að það har verið talað um marga hópa og sem urðu fyrir barninu á þessari umræðu. Einn málstaður finnst mér hafa líka orðið fyrir barninu á þessu og það tengist umræðu sem kom upp í framhaldi af MeToo umræðinni sem var He for She hreyfingin og einn af þeim sem sátu þarna við borðið var nú einn af svona framámönnum í þeirri umræðu. Og ég held að það hefði verið mjög gagnleg hreyfing og mjög hjálpleg fyrir framgang jafnréttismála og í henni hafi falist ákveðin orka. Núna hefur maður fengið að heyra undanfarið að ein afleiðingin af þessum spjalli á þessum bar og fólk hefur sagt að við mig uppátt, hérni frá mun ég aldrei trúa því þegar að miðaldra karlmaður talar um jafnréttismál. Og þar með búið að taka tappan úr þessari orku sem hefði verið hjálpleg til þess að þoka jafnréttismálunum áfram. Og þá langar við að spyrja ykkur, af því þetta snýr þá líka að okkur, verandi miðaldra karl, hvernig getum við komið í veg fyrir það að þetta verði tónninn hér eftir? Það er að segja, enginn muni trúa því þegar að miðaldra karlmenn tala um jafnréttismál hérni frá. Hver vill? Ég er ekki miðaldra. Maður er miðaldra, maður er 50. Það er hérna... Getur við gerið sammála um það? Já, mig langar ofsalega til þess að karlar og konur sameinist gegn þessari menningu sem við sáum þarna. Ég held að það sé hljóta að vera markmiðið. Ég meina, það er bara, þetta snýst auðvitað ekki kynjastríð þar sem kallar eru á móti konum. Ég held að við séum að reyna að útrýma menningu sem er réttilega kennd við kalla. Og það eru kallar sem vilja líka útrýma þeirri menningu. Og ég held að konur og kallar sem vilja gera það, ég bara sameinast það markmið. Já, þetta er mjög mikilvæg umræða og ég tek bara undir með þeim sem að Guðmundi og fleirum sem hafa innbráð því að það sjálfsögðu þetta snýst, við þurfum einhvern veginn að losna undan þessari einstaklingshyggju þegar við ræðum þetta. Sko, yfirráða karlmennska er ráðandi orðræða og það eru í sumum stofnunum eða kerfum eða samfélögum þá nær hún undirtökunum frekar en annars staðar. Þannig að, já, það er mjög líklegt að stór hópur í miðflokknum sem stofnun eigi á hættu að fara inn í þessu orðræðu, bara með því að fara, verða hluti af hópnum og þannig að við erum svolítið sveigjanleg með það hvernig við tjáum okkur eftir því hvaða hóp við erum og eftir því hversu lengi við erum í tilteknum hópi og svo framvegis. Þannig að það samhengi skiptir auðvitað líka máli þegar við skoðum þessum upptökum. Þarna telja þeir sig verið í algjörlega vernduðu umhverfi á bar að drekka og tjá sig með þeim hætti. En í sambandi við þessa umræðu hvort að við getum tekið mark á miðaldra karlmönnum, sko við ég sem hvít kona í millistétt, ég er nátt algjörlega í sama pakkanum með það að ræðum fatlaða fólk af erlendum uppruna og svo framvegis. Ég hins vegar
tel að ég hafi talsvert gott til málun að leggja í þeim málefnum, en það er mjög erfitt fyrir mig samt sem áður að tala fyrir þann hóp. Það er mjög mikilvægt að fólkið sem að upplifir mismununina fái rödd og fái að tjá sig. Við hin getum stutt við og við verðum aldrei jafningjar í þessu samhengi. Ég verð aldrei jafngild í fötlunarumræðu eins og sá fatlaði. Þannig á það líka við kynjaumræðuna. Það kemur líklega í minn hlut að vera fulltrúi miðaldra karlmannanna. Ég er að nálgast 60, en ég held eins og að ég sé algjörlega sammála og það er mjög mikilvægt að átta sig á því. Jafnréttisbaráttan er ekki barátta kvenna. Þetta er barátta karla og kvenna fyrir samfélagið þar sem við viljum sjá sambærilega stöðu óháð kynjum. Þannig að það er mikilvægt að við karlmenn, hvort sem við erum miðaldra eða yngri eða eldri, tökum þátt í þessar baráttu á grundvelli jafnréttis. Þannig er hægt að færa þessa umræðu í þá átt sem við viljum sjá þetta. Og það verður alltaf þannig, það er alltaf ykkur hópur í samfélaginu sem mun hafa þessar skoðanir. Og við breytum því mjög lítið. Og við sjáum það bara af því að Trump var tekinn tali hérna það. Hann, þrátt fyrir það sem hann segir, hvað sem hann segir, þó að hann tekist að ljúga 6.000 sinnum frá því hann tók við embætti, þá er alltaf kjarni í flokknum sem treystir honum og styður hann. Ég held að það sem þú varst að meina hérna að hluti Miðflokksins mun væntanlega styðja sinn formann óháð hvað hann segir eða gerir. Og þetta er bara hlutur sem við vorum að sætta okkur við, en við öll getum til... Fyrirgefðu. Nei, bara því að hann var hérna í tal, barst í tal, en ég er bara að benda það, þessar skoðanir verða alltaf til staðar. Við getum hins vegar sameiginlega tekið á okkur það hlutverk að berjast gegn þessu. Þannig að ég vildi bara koma þessu að. Ég hef verið aktivisti bara frá því að ég var 13 ára gamall. Hvað sem er í verkalýðsbaráttu eða jafnréttisbaráttu eða hvað annar baráttu, og þetta er hlutur sem við þurfum að laga. Við, karlmenn, við þurfum að vera aktívari í kvennabaráttunni. Og því að hún er jafnréttisbarátta. Mér langar bara að segja við ykkur að það sem ekki er sagt í mikrofón, það fer ekki í útsendinguna. Þannig að bara ágætt að hafa það bak við eyrað. Þannig að reynum að skiptast á mikrofónunum þannig að þetta fari allt saman inn. Mér langar að grípa bara einn á boltana því að við erum að tala þessi mörk. Nú stöndum við svolítið frammi fyrir þeirri spurningu hvar liggja mörkin, hvar mörk hins leyfilega, hversu langt má ganga, hversu langt geta stjórnmálamenn leyft sér að ganga í einkasamtölum og þá er það svolítið okkar að skilgreina hvar mörkin liggja því að viðbrögð þeirra eftir að þeir voru afhjúpaðir og þessi orðræða var afhjúpuð eru svolítið að reyna að normalisera umræðuna að allir séu nú að tala svona. Þeir geti vísað á fleiri þingmenn sem hafa að tala jafnvel verð að það sé rangt að birta samtölu þeirra af því að þeir hafi talið sér verið þar að tala saman bara í innrúmi þó þeir hafi verið opinberum vettvangi og aðrir hafi verið að hlusta og þeir hafi svo sem ekkert verið neitt að hvíslast á, heldur meira svona að hrópa yfir veitingastæðin. Þá er þeir svolítið mikið að tala það að þeir hafi ekki brotið af sér, þeir hafi kannski hafið sér asnalega og það geti allir tengt við það að hafa lent í þessu. Þá er það bara spurning hvernig ætlum við að setja mörk, og þá líka varðandi það hvort að það megi ekki taka fyrir stundum eins og hérna þegar það koma upp svona einstök mál. Það þarf stundum eitthvað svona gerist til að aðrir geti tengt við og skilið vandamálið. Þess vegna er ekki hægt að afskrifa það megi, sem sagt. Já, þess vegna verður stundum að ræða bara einstök mál og þeir sem að bera þar ábyrgð, þeir þurfa að axla hana og við þurfum að krefjast þeir að þeir axla ábyrgðina í stað þess að vera alltaf að fókusera á svona starra samhengi af því að þannig setjum við mörk. Þetta er bara svona félagslegt taumhald. Núna er svona minn til dæmis 13 ára gamall, hann er að fylgjast með þessari orðræðu, hann veit nákvæmlega hvað er sagt á þessum bar. Hann þarf líka að fá að vita að það hefur afleiðingar að tala með lítilsvirðandi hætti annað fólk. Það eru allir að fylgjast með og þess vegna skiptir máli hvernig brugðist við. Ég sendi post til... Takk Ingibjörg.
Ég sendi post til Borgarleikhússins rétt áður en við vorum að byrja hérna, bara rétt áður en við fórum að ganga, gekk á stað og sagði, hefði ekki verið sniðugt að vera með unglinga hérna í panel frekar eða börn og sjá hvernig þau hefðu brugðist við þessu. Ég held að það getur verið svolítið áhugavert. Mér langar aðeins að hnykkja á Ingibjörg, þetta með, eru þið ekki búin að opna Pandoru-box bara, ég meina, getur maður talað frjálst á matsölustöðum og pubum og hvernig svona kannski aðeins að fá það fram, bregðast aðeins við því og eins líka varandi sko rannsóknargögnin sko, menna þetta er ekki upplýst, þetta er dálítið heilagt hjá okkur sko að þáttakandinn í rannsókninni sé meðvitaður sko, hvernig eigum við aðeins að kannski að taka það fyrir? Varðandi hvenær það má opinbera samtali? Já. Ég veit að brandararnir á matsölustöðunum eru núna dálítið mikið út á þetta sko. Já, ég ætla bara að vona sem fastur sé að tala með þessum hætti annað fólk og ég þurfi ekki að hafa áhyggjur af því að vera afhjúpaður fyrir það. Varðandi hvenær þá erindinu opinbera umræðu þá náttúrulega skiptir máli hverjir eru að tala, þarna eru valdhafar að tala, þarna er fyrrverandi forsætisráðherra að tala, fyrrverandi utanríkisráðherra. Þetta eru menn sem hafa tekið þátt í og hlotið jafnréttisviðurkenningar og státa sig af því í opinberum vettvangi, það skiptir líka bara máli samhengið, varðandi hvernig konur í stjórnmálum hafa upplifað stöðu sína, hvort þetta sé endurspegli einhvern raunveruleika, einhvern veruleika sem konur hafa lifað, í þessu tilfelli konur, ég náttúrulega vísa beint inn í þessu umræðu, þannig að ég held að almenningur þurfi ekki að hafa mikið, almennir borgarar þessa lands þurfi ekki að hafa miklar áhyggjur því að séu að koma fyrir einhverjum hlerunarbúnaði, þetta var ekki hlerunarbúnaðar en forsætisráðherrann fyrrverandi fór beint í það að saka fjölmiðla einhver svona ólögmætt athæfi og krefist aðgerðir gegn fjölmiðlum og þarna eru við ári, í þeirri stöðu fyrir ári síðan það var lagt lögbann, það gripu yfirvöld til aðgerða gegn fjölmiðlunum til að taka niður í honum. Ég held að fólk þurfi svona bara íhuga stöðu sína ef það er búið að bjóða sig fram í opinberar stöður. Já, má ég bara rétt koma? Kannski aðeins að nefna að við erum öll náttúrulega með hlerunarbúnað á okkur sko orðið, er ekki? Það er sérst upptaka í gangi? Já. Já, mér langar að grípa einhvern punkt sem ég datt í huga á hann sko, þetta er þetta sem við sáum kannski svona dæmisaga hversu mikilvæg sko gagnrýnin hugsun er og ég man til dæmis, ég var fyrir akkurat 10 árum síðan í New York, ákveðið svona huggulegt haust í New York og ég man svo ógeðslega vel eftir, við vorum í lestinni og það voru svona litlir limmiðar út allt og það var svona vitundar herferð í gangi í neðanjarðarlestunum, það stóð bara if you see something, say something og þetta var eitthvað svo brilljant og þetta var eitthvað svo einfalt þegar þú sérð einhverjur að vera vondur eða ráðast á einhvern eða káfa einhverjum eða þannig að síður fremja einhvern alvarlegri glæp segðu eitthvað, ekki bara sita í 4 tíma og vera bara nákvæmlega, þú ert ógeðslega flottur er það ekki eitthvað pínu, þegar ég las fyrstu fréttir þetta þá hugsaði ég að því, ég tala alveg stundum annað fólk og bara gerir stundum bara mjög mikið að mér finnst það bara áhugavert, mér finnst bara elska mannlegt eðli og bara allt það, skilurðu. En þetta er eitthvað annað. Þetta er bara eitthvað allt annað. Þannig að mér finnst þetta vera svona einhver punktur með það að við höfum alveg rétt á því að segja eitthvað og segja bara, herru, þetta er ekki í lagi. Og það er svo auðvelt að skáka þess ágætu menn, á þessum svona ótrúlega basic hlutum, til dæmis bara mitt spyrja Gunnar bara, herri býtu, var þetta barbershop sem þú varst að kynna í Guardian og fjölmiðlum út allan heim, var það bara eitthvað ruggliða? Skilur það er svo auðvelt að challenge þeirra bara með einhver svona pínlitlu og kannski mitt ætti maður bara svona að hafa þetta bara í huga, að það er alltaf lægi að segja eitthvað, þó maður sé eitthvað óþægilegur, bara fuck that, ég meina, það er bara stundu full ástæða til að rétta upp hönd og biðja fólk aðeins að staldra við og færa rauk fyrir málsinu. Takk hérlega. Já, ég sem rannsakandi myndi aldrei geta framkvæmt neitt þessu líkt, en ég get hins vegar sem rannsakandi nýtt mér fjölmiðlagögn og þannig verður þetta náttúrulega að gögnum í rannsóknarsamhengi, það sem hefur komið fram í fjölmiðlum.
En hins vegar svona almennt þá hefur samfélagið gjörbreyst í gegnum upplýsingabyltingunni, í gegnum það að vera með hlerunarbúnað á sér, upptökugræjur, vera með í rauninni sína enga fréttastofu á Facebook og fólk stöðugt að taka upp og framvegis. Þannig að ég held að unga kynslóðin sem núna að vaxa úr grasi, hún verður miklu klárari í að nýta þetta með markvissari hætti. Við erum að klaufast svolítið og ég tala ekki menn sem lifa kannski mjög mikið í fortíðinni á ýmsum sviðum. Eru kannski ekki, í rauninni meðvitaðir einfallega bara þetta. Að kalla bara yfir bar svona svívirðingar. Ég meina þú hlýtur að taka einhverja áhættu. Þannig að ég sammálaður í því að við hefum átt þurft að fá unga fólki með til að ræða þetta. Skólakerfi að taka þessum breytingum líka. Og við verðum einfallega, við verðum að búa okkur til nýjar siðareglur og því þetta nýtt umhverfi sem við verðum að takast á við. Mér langar svolítið að fá fleiri úr salnum til þess að tala. Mér langar bara að segja að ég sem ung kona gjörsamlega þreytt á því að þau snúi út úr svona umræðu með að segja ekki allir kallar láti svona. Af því að allar konur verða fyrir svona orðræðu. Og þegar við látum einhvern veginn umræðuna snúast það hvað kallar gerðu ekki eitthvað af sér, þá erum við bara, einblína eitthvað sem skiptir engu máli. Skilurðu? Það enginn í einhverjum dómsal að nefna upp eitthvað fólk sem braut ekki af sér. Það bara virkar ekki svoleiðis. Og líka varðandi það að eina konan sem sat undir í þessum samræðum, hún fer fyrst og hún sú fyrsta sem segir af sér og búin að þar á meðal búin að viðurkenna og skamma sín og segja hvað þetta var hallærislegt og óforskammað athæfi og hún búin að segja af sér og hún fór fyrst. Var hún ekki búin að því? Ok, en hún allavega svo sem að, ég var ekki með á hreinu, en ég heyrði allavega frá því að hún hefur svo sem hefði, komið með afsökunarbeiðnina, skilurðu? Hún fyrst til að íhuga stöðu sína. Já, einmitt. Það segir svolítið mikið þegar svo sem fór fyrst, svo fyrsta til að skamma sín og hinn komið með afsökunarbeiðni, skilurðu? Og Sigmundur Davíð að hringja í Freyju Haraldsdóttur til að útskýra fyrir henni hvernig fötlunarfordómar virka. Mér leið bara illa í hjartanu að lesa greinina frá Freyju. Gott. Ég kannski bara bregðast við þessu, ég held að við séum margir þreyttir á ýmsum hliðum þessa samtals, þessa mikilvæga samtals og ég skil þetta að þú sér þreytt á því að kallar segja að þetta ekki allir kallar svona, en þess að vissulega það kannski ekki aðalatriði, það er alveg rétt hjá þér. Við erum að tala ákveðna menningu sem við viljum uppræta. En ég að samaskapi mjög þreyttur á því þegar kallar af þessu tagi, og ég nefndi Donald Trump líka sem dæmi, með maður sem að, ég veit ekki, mér finnst standa bara eins langt frá manni og maður getur hugsað sér. Og hann edrú allan daga. Þú veist, þessir menn, og líka í þessu samtali og eftirleik þessa samtals, þá reynt að normalisera, reynt að segja hvað það tala allir svona. Sáu það sem syndlaus kasti fyrsta steininum, segir Gunnar Bragi. Vitnar í Jesú Krist þegar hann að halda verndarhendi yfir konu sem dríði hór. Ekki rétt hjá mér? Já. Alveg rosalega magnað að hann skyldi nefna þetta dæmi. Með það hvernig hann talaði konur í þessu spjalli öllu saman. Mér langar bara að segja þá að ég bara einstaklega þreyttur á því að vera settur undir sama hatt og þessi menn og vil bara segja að það eru ekki allir kallar svona. Já, gjörðu svo vel. Já, hæ. Þetta var ógeðslegt sem gerðist á Klaustri og eftir það sem gerðist þá fór ég að hugsa, ekki bara betra að hætta með alla stjórnmálaflokka og gera eins og gert víða erlendis, kjósa fólk en ekki flokkana.
bregðast við þessu? Já, fyrirgefið. Já, ok, gerðu svo vel. Já, ég ætla bara að segja hvað ég heiti Ásta. Mér finnst persónulega, ég fætt 54, að sko þessi umræða, ég voðalega þakklátt fyrir þetta komst í þetta bara horf sem það í núna. Fólk að tala og það svo mikið óréttlæti í þessu samfélagi og ef við getum reynt að byrja einbýlina á það, eins og þessi ráðherrar eða væri settir á launin sem þeir eru að láta öryrkja og eldri borgara lifa af. Bara í 1 eða 2 eða 3 mánuði, þeir gætu ekki lifað af þessu. Af hverju reynum við ekki að einblína á eitthvað út frá þessu? Þetta ljótt og þetta var ljótt og það eru aldrei allir kallmenn eða allar konur sem eru að tala svona ljótt. Björn, vilt þú kannski bregðast við þessu? Já, sko, það náttúrulega, ég náttúrulega karlmaður en líka fatlaður, þannig að ég svona upplifi stundum, ég tel mig stundum upplifa það sem að konur upplifa, en samt ekki alveg. Ég tel að það sé ekki allir ófatlaðir sem að náttúrulega eru með fötlunarfordóma, en þarna koma greinilega fram miklir fordómar gegn fötluðu fólki og öryrkjum. Þau töluðu þetta sem sagt öryrki eins og þeir yrðu bara settir fram til að fiska atkvæði, en ekki, það væri ekki möguleiki á að fatla fólk eða öryrkjar væru í raun og veru komnir þarna á sem sagt vegna þess að þau hefðu eitthvað fram að færa, eins og með formann ÖBÍ og fleiri svona. Varðandi persónukjör, þá finnst mér alveg pottþétt ætti að skoða það, sko. Og já, ég bara finnst að við ættum að skoða líka hvort að nýja stjórnarskráin sé ekki komin tíma að ræðum hana aðeins betur. Þakka þér fyrir. Já, ég hérna hægri við þig, Haukur. Hægri. Já, gott að segja, kannski gott að segja nöfnin, bara fornafnið það. Já, en ég heiti Héðinn og það sem ég hugsaði þegar að maður svona hlustar á svona upplestur, það að þessir menn sko áttu þeir ekki mæður að sko mér myndi aldrei detta í hug að tala konur á þennan hátt, af því þá ég að tala mömmu og það á hún bara ekki skilið. Og svo annað, þar sem ég skil ekki, nú ég að vinna í úlingageiranum og að því Ingibjörg kemur inn á það, og það var eitthvað í dag að Anna til dæmis væri þroskaþjálfi, sem að náttúrulega bara rífur í hjartan, að sko, svo kemur Sigmundur í fréttum í kvöld, hvenær átti ég að fara og svo framvegis, hvenær stopparu svona, hverjar eru afleiðingarnar af svona, þetta að nákvæmlega eins og Ingibjörg kemur inn á, einelti, það aldrei einhver viðurlög. Við erum búin að lifa við þetta síðan Jón Baldvin var utanríkisráðherra og kom með kjöt heim og sagði, má ekki koma með kjöt til Íslands? Og hann, hvað var gert? Já, hann satt bara sem fastast. Þannig að hvenær ætlum við að breyta rauð ljós, þá ferði ekki yfir götuna. Hvenær ætlum við að fara að fylgja settum reglum í þjóðfélaginu? Takk fyrir. Guðmundur heiti ég og ég ætla að fá að þakka ykkur öllum á Borgarleikhúsinu hjartanlega fyrir þetta bara rosalega áhrifaríkt. Það var hérna oft í kvöld í lesturunum að mann rann bara kalt vatn milli skins og hörunds að heyra ráðamenn þjóðarinnar tala svona eins og verstu götustráka. En það sem ég langaði að spyrja ykkur kannski álit, nú bjó ég í Danmörku á námsárunum og mér svo minnist það þegar Ritt Bjerregård varð að fara því hún notaði kreditkort í einhverjar búðarferðir. Og oft höfum við heyrt á Norðurlöndum og víðar að ráðherrar eða þingmenn verða að segja af sér út af því sem okkur finnst mjög lítilsvert en samt mikilsvert ef maður horfir siðgæðis mælikvarðan. Af hverju, nú eru 2 farnir bara í frí, eflaust á fullum launum þjóðarinnar. Eru launalaust, en allavega
hvenar fer það að verða meira viðurkennt hjá okkur að það sé aðhald á pólitíkusuna, að þeim leyfist ekki allt, að þeir geti alltaf komið hvítskúraðir til baka? Ég má grípa hérna fyrst. Ég bara til að segja það strax, ég ber mikla virðingu fyrir þingmönnum. Ég hef starfað með þeim sem lobbyisti í 15-20 ár og hver og einn af þeim í hvaða flokki sem þeir standa og sitja hafa í mínum huga og eru að leysa mál þjóðarinnar eftir bestu getu og án þess að tala svona eins og gert er. Svo þetta sé bara sagt. Ég bjó líka í Svíþjóð og meðal annars á þeim tíma sem Mona Sahlin var áttu við vandamál að stríða með kreditkort ríkisstjórnarinnar og ég ætla bara að minna á það að Mona Sahlin hefur 3 sinnum þurft að segja af sér og hún átti hins vegar afturkvæmt í pólitíkina og ég held að það sé einn af þeim punktur sem íslenski stjórnmálamenn óttast mikið að geta ekki starfað í pólitík sem þeim finnst óskaplega skemmtilegt og ég virði það líka en þarna kemur akkurat að þessu svona megin kannski kjarnanum hvenær geng ég yfir þau mörk, þau siðferðilegu mörk sem persóna að ég get ekki sinnt mínu starfi sem þingmaður. Þetta alltaf þessi spurning sem þarf að svara þegar svona mál komu. Og ég í greinu minni í kjarnanum helgina þá einmitt greini ég svolítið svona, þá ég bara með lista yfir ráðherra í Svíþjóð sem hafa sagt af sér og þetta langur listi. Svo þar til viðbótar langur listi þingmanna sem hafa þurft að segja af sér af alls konar sökum. Misalvarlegum, allt frá þetta með topplerónið og upp í það að nánast að láta frá sér ríkisleyndarmál. Ég ætla ekki að láta vera lengra hann Björn það. Þetta er Rúnar. Björn. En að þetta er hægt. Já, ég held að það snúist einmitt hluti af þessu sem er hérna á Íslandi varðandi vanvirðingu við alþingi og ráðherra og þannig hluti sé einmitt vegna þess að fólkið sjálft sem er í stöðunum sýnir þessum embættum ekki virðingu. Það er það sem fólkið erlendis gerir. Það sýnir þessum embættum virðingu og lætur embættið njóta vafans í staðinn fyrir að halda einhverju svona dauðatökum í embættið og eða í þetta. Nú til dæmis, já, bara eins og þetta mál og eins og með dómsmálaráðherra sem er dæmdur fyrir að rústa heilu dómstigi og þannig hluti. Þannig að það er svona furðulegt eða ekki furðulegt að Íslendingar ber ekki virðingu fyrir þessum embættum heldur. Þú vildir segja eitthvað Guðmundur? Kannski bara þetta með hvenær á fólk að segja af sér og þetta allt saman. Og það er mjög auðvelt í samtímanum að vera þessi típa að segja bara ekki af sér. Vegna þess að það er hægt að spila á ákveði bara svona siðferðislegt afstæði sem við getum skynjað í samtímanum. Við sjáum það mjög sterkt í dag. Það eru bara pólitíkusar sem jafnvel þrífast á því að vera með alla móti sér og telja sér trúum að það að allir séu á móti þeim sé einmitt jafnvel bara staðfesting á því að þeir hafi rétt fyrir sér. Það er hægt að snúa öll á haus. Það er alveg hægt og það er hægt núna að bara treysta því ef maður hefur lent í þessum kringumstæðum á klaustri að það veri bara tekið skemmtilega á þessu í áramótasköpunu og allir hlægi og svo komið maður aftur. Það er ekkert ólíkleg atburðarás. Nú meira segja bara mjög líkleg í þessu. Og þetta er yfirleitt það sem að íslenskir stjórnmálamenn margir og yfirleitt þeir sem hafa lent í svona kringumstæðum þeir veðja á þetta. Þess vegna er traustið ekkert eiginlega. Það mælist 7%, 14% eitthvað svona til alþingismanna. Það eru auðvitað alþingismannana, þeirra sem eru kosnir, að reyna að yfirstiga þetta siðferðislega afstæði og reyna að sýna með gjörðum sínum að það sé eitthvað til sem heitir siðferði. Ætla þessir sem voru á klaustri núna að segja okkur hinnum að það sé í lagi meðan þingfundur er, að segja bara strákar, förum út á bar, hellum okkur fulla og tölum kundur. Er þetta í lagi? Þetta er spurningin sem þeir verða að svara.
Og svarið áhugavert. Þetta auðvitað ekki í lagi. Já, þeim finnst það, en þetta ekki í lagi og það siðferðiskrafan sem verður að gera og það krafan sem þingmenn sem eru kosnir á þing verða að gera til sjálfs sín, en auðvitað staðreyndin svo að þeir gera það ekki mjög margir. Takk fyrir Berglind. Já, mér finnst mjög áhugavert að skoða hlutina í svona, kannski ekki endilega í einstaklingssamhenginu, heldur í svona félagsfræðilegu samhengi og ég held að þetta tengist líka þessari sterku menningu félagsauðsins. Við getum einhvern veginn stöndum með ákveðnum hópi frekar en að skoða hlutin út frá siðferðislegum eða út frá hugsjónum. Við erum hluti af einhverju gengi og ég held að þetta tengist ekki bara stjórnmálaflokkum, þetta tengist íþróttafélögum og svo ýmsu öðru. Þannig og mér fannst einmitt þeir, Gunnar Bragi og Sigmundur, þeir voru að flokka pólitíkin á Íslandi. Þá var þetta annars vegar svona hugsjónafólk og það var svona og hins vegar fólk sem að bæri virðingu fyrir forystu og reglum og þar náttúrulega voru þeir staddir. Þannig að þeir voru líka að lýsa þessum gamla félagsauði og nú ég ekki að segja að allir að sé svona menning í öllum flokkum en þetta það svona gamla kerfi sem við höfum búið við lengst af. Já, þakka fyrir. Við þurfum að fara að hætta þessu. Kannski ein spurning ef hún aðkallandi úr salnum til viðbótar. Já, Margrét ég og ég miðaldra. Ég bara stolt af því. Ég held eitt af því sem íslenska þjóðin þarf að fara aðeins að hugsa að við getum ekki alltaf verið unglingar. Það komið að því kannski að við bara horfumst í augu það að við erum mörg miðaldra og það okkar hlutverk að standa í lappirnar og gefa skýr skilaboð hvernig við ætlum að hafa hlutina. Við getum ekki flissa okkur í gegnum lífið lengur, allavega ekki þegar hlutinir eru svona eins og umræðin í samfélaginu. Mér langar að koma eina spurningu til Ingibjargar. Núna gengur á netinu klippa frá Alþingi síðan 2011 þar sem Eygló Harðardóttir fyrrverandi ráðherra í pontu og Gunnar Bragi gengur framhjá pontu, leggur mið á borði hjá henni og henni verður greinilega mjög mikið og þagnar í töluverða stund og henni greinilega mjög brugðið. Hann gengur bara framhjá henni, leggur henni miða og fer út og þetta síðan 2011. Og mér langar að spyrja hvort að stundin hafi eitthvað komið staði, hvað stendur á þessum miða. Ég hef séð á netinu að það eru margir mjög forvitnir, ég ætla bara að benda ykkur á þetta. Og svo langar mig aðeins að bara leggja smá inn í umræðinu varðandi það að þetta sé bara einhverju kallar á bar niðri í bæ. En ég held að flestar konur hér inni kannast við þessu orðræðu og satt að segja var ég ekki mjög hissa því ég sá þetta fyrst koma í fjölmiðlum. Og mér það mjög minnistætt þegar að Vigdís var í framboði til forseta, þá var ég sveit að hrökkva inn á gelgjuna og ég var svo yfir mig gáttuð á því hvernig hreppstjórinn og félagar hans töluðu hana. Og það var svona mín fyrsta sterka upplifun af því hvernig talað og til kvenna. Og ég tek undir það, einmitt þetta, við þekkjum þetta margar sem við tekið þátt í stjórnmálum, íþróttum, við verðum fyrir þessu kaffistofunni vinnunni, við verðum fyrir þessu í skólunum og þarna þetta bara þjappað og í beinni útsendingu og þá allt í einu þjóðin svakalega hissa. Og svona til að bæta punktinum yfir í þessu öllu saman að þá sá ég í fjölmiðlum í dag að þarna líka verið að gera gys að heimilisofbeldi, barsmíðum og því að ákveðin pólitískur aðili hefur verið að berja konu sinni og þarna sitja menn og hlæja þessu og mér dettur nú bara í hug Flateyjargatan sem var í sjónvarpinu þar sem hún segir þetta vita allir, enginn gerir neitt og það bara hækkað útastækjum. Og þetta enn eitt atriði sem fram kemur í þessu samtali þarna á þessum bar sem bara sýnir okkur það að við þurfum að fara að hætta að flissa og hlæja og gera grín að þessum hlutum. Þetta bara stór alvarlegt mál. Og ég langar að þakka Borgarleikhúsinu fyrir þessa frábæru samkomu hérna.
Björg. Já, mér langar að taka undir það sem þú ert að segja varðandi heimilisofbeldi. Það er algjörlega óskiljulegt hvernig menn geta setið og hlegið yfir einhverjum svo skelfilegum atburðum. Og það er rauninni grátlegt þegar líka er litið til þess hvernig kerfið hefur virkað fyrir þolendur ofbeldis, hvort sem það er heimilisofbeldi eða kynferðislegt ofbeldi. Þetta eru fólk sem hefur ekki notið réttlætis í kerfinu. Við höfum verið mjög mikla umfjöllun það núna undanfarið varðandi nálgunarbönn, hvernig þau hafa verið reynast fyrir konur sem búa við áreiti og ofsóknir af hálfu maka og fyrrverandi mökum. Og það er í rauninni bara mjög grátlegt og það er í rauninni bara ótrúlega erfitt að verða vitni að því að menn sitji svo bara hlæja því og geri eitthvað grína þess að hafa það í flimtingum. Og sérstaklega þegar þeir eru þessari ráðandi stöðu og hafa verið það. Varðandi þessa klippu sem þú ert að vísa til, ég hef ekki séð hana. Við hefum bara verið að kafa í þessu máli ég endilega sendi mér hana. Getum við kíkt á þetta, en ég man eftir umræðum í Alþingishúsinu þar sem að þeir standa þarna uppi í pontu og segja konum að róa sig af því að það varð eitthvað ósætti í salnum og þeir sussa á þær, róið ykkur og það er einmitt mynd að Sigmundi Davíð þar sem stendur eitthvað með einhvern svona tannstöngul og horfir eitthvað svona, þetta er mjög afkannilega mynd og sena sko og öll og Bjarni Benediktsson var í pontu held ég held að það var einmitt hann sem sagði að róa sig og þær eruðu brjálaðar yfir því að það væri ekki æskileg orðræða til kvenna að segja að maður róa sig niður þegar þær voru reiðar yfir misrétti. Þannig að þú veist það er alveg og þetta er bara konur hafa verið að lýsa sig í mörg ár, stjórnmálkonur hafa komið fram í hvert viðtali fætur öðru og lýst þessum veruleika. En hann hefur aldrei verið eitthvað svona sýnilegur eins og núna. Þannig að það er ekkert, kannski vonandi fyrir við bara að hlusta og veita athygli og rísa upp eins og Björg er að segja. Mjög gott. Takk hérlega. Ég ætla að leyfa ykkur að eiga svona síðasta orðið ef þið viljið bæta ykkur við. Þú mátt segja, já. Bara svona rétt í lokin eða bara svona pæling eða hugvekja. Þú veist, nú erum við á 7. degi í bara hneykslun og reiði og sorg og þetta er svona frekar svæsin internetstormur á íslenskan mælikvarða að það er alltaf eitthvað eins og þið vitið, það er alltaf eitthvað svona eitt mál dagsins eða hvernig sem það nú er, það sem allir eru bara bíðið til næstu fréttum og brjálaður og eitthvað svona, en svo gerist aldrei neitt. Þú veist, við erum bara brjáluð í smá tíma og svo erum við bara, já, styttist í jólin, ég á eftir að græja allt og hvað eru seríurnar og hvað á ég að gefa, veist, krökkunum í jólagjöf og allt þetta, fatti. Þannig að mér langar svo að fá einhver svona spennandi tillögur inn í, sko, veist, hvað er núna? Veist, hvað er svo, skilurðu? Þeir eru bara, já, ég er komin í launalaust leyfi og Sigmundur er bara, ég ætla nú kannski að segja frá því að ég hef heyrt miklu verri samtöl, ok, en þú veist, en hvað? Þetta er ekkert raunverulegt, þú veist, þetta er ekkert eitthvað bitastætt framhald, þú veist, við komumst ekkert áfram sem þjóðfélag ef við fáum einhver betri tillögur hvernig við eigum að bregðast við. Þannig að ég veit ekkert hvernig við eigum að bregðast við, en ég meina kannski er þetta einhver pæling svona inn í, ég vildi óska þess að yrði eitthvað flott gert. Af því mér finnst svona lína hafa verið dálítið dregin í sandinn með þessu og þarna, mér finnst flott ef við höfum nú stundum gert eitthvað flott sem þjóð og mér finnst gaman að það kemur eitthvað gott út úr þessu máli. Já. Berglind, ertu ekki mikið flott? Ég er sammála þessu. Við, sko, fyrst við fengum innsýn í þennan hugmyndaheim sem er ekki einstakur, nota bene, við fengum bara svo skýra innsýn í hann að þá náttúrulega verðum við að nýta þetta sem lærdómstækifæri. Það er náttúrulega algjörlega klárt mál og við þurfum að passa okkur á því eins og kom fram í umræðum börnin, við megum passa okkur á því að þetta verði ekki normalíserað. Að börnin okkar heyri þetta og hugsa með sér, já, þetta er semst bara, svona er talað. Þannig að það er gríðarlega mikilvægt að nýta þetta sem best. Ég skrifaði, við vorum að tala saman við Auður Jónsdóttir og Heiða Björg Hilmisdóttir á Kjarnanum í dag. Það er kannski líka meðlans ástæðan fyrir að ég er hérna. Þar sem við vorum einmitt að ræða menntakerfið. Við erum ótrúlega gíru við að ræða jafnréttismál almennt, en við erum ennþá að stimpast við að kenna kynjafræði, jafnréttisfræði og þessi fræði inn í skólakerfinu okkar.
Það eru svona einstaka framhaldsskólar og metnaðarfullir kennarar í einstaka grunnskólum sem að taka þetta föstum tökum. En þarna væri einmitt gott kennsluefni til þess að einhvern veginn að fjalla hvernig yfirráða karlmennska getur birst í okkar samfélagi. Og svo ég nefni svona sem dæmi og hvernig einhvern veginn allir minnihlutahópar koma við sögu í þessu eina samtali. Þannig að þetta er svona bara samanþjöppuð kennslubók í rauninni hvernig fordómar geta birst í einu samtali. Þannig að ég er bara bjartsýn. Við erum með stefnu, okkar menntastefna gerir ráð fyrir þetta sé gert, þá bara eftir að innleiða þetta. Þannig að nú er það bara skólayfirvalda og stjórnmála fólks, það getur ekki sagt karla, manna, að í rauninni að fylgja þessu eftir og að sjálfsögðu áttum við okkur núna enn betur á því af hverju það hefur ekki náðast í gegn. Af hverju við erum ennþá á þessum stað. Þannig að, en nú vitum við það og nú er bara að keyra þetta í gegn og keyra þetta áfram. Rúnar Björn. Já, ég held að það verið mjög jákvætt að hvernig bara fjölmiðlar hafa staðið sig til dæmis í þessum málum að svona brjóta þetta niður og fjalla þetta og hvernig líka fjölmiðlar hafa núna til dæmis ekki leyft mönnum að koma með einhverjar bullútskýringar. Svo hefur viðbrögð þjóðarinnar verið til fyrirmyndar og ég ætla bara að vona að viðbrögð alþingisfólks verði líka til fyrirmyndar. Ég vona að þetta verði í raun og veru tekið á einhverjum þessum málum og þetta verði til góðs á endanum. Bjarni? Ég tek undir með ykkur stöllum hér. Mér finnst þetta verða að leiða eitthvað af sér og ég skal ekki liggja á liði mínu í því. Ég vil bara nota tækifærið og þakka þessu fjölmiðlum sem hafa staðið hér í broti fylkingar Stundinni og Kvennablaðinu og DV og svo kærlega þakka Borgarleikhúsinu fyrir að hafa komið þessu á og þetta er hluti af starfsemi leikhús að taka þátt í samfélagsorðræðinni. Takk fyrir mig. Ingibjörg. Já, mér langar líka til að þakka Borgarleikhúsinu fyrir og að gera þetta á svo skömmum tíma finnst mér aðdáunarvert og virkilega vel að þessu staði. Mér langar líka bara til að minna á að kjörnir fulltrúar þeir starfa í okkar umboði. Nú hafa verið svona pólitísku upphlaupin að hver skandallinn hefur rekið á fætur öðrum. Við vorum með umfjöllun Panama-skjölin, við vorum með umfjöllun uppreist ærumálin og ríkisstjórnir að falla. En svo það, okkar bara valdið, það við sem ráðum atkvæðinu, það við sem kjósum þá aftur á þing. Kannski að það er hugur. Já, ég spáði það verið mikil aukning á stjórnmálamönnum á börum núna að tala mjög hátt umhverfismál og þeir eru eyða fátækt og hvað þeir hafa gefið mikið blóð í dag og svona. Það verði þessi breyting. Staðreyndin er samt svo að ég held að sko flest samtöl, bara mjög margra sem eru í stjórnmálum og þeir sitja á börum, fjallum eitthvað svona mál og þau eru náttúrulega ekki tekin upp og mér finnst að við eigum alveg að minna okkur á það að það er fullt af góðu fólki þarna og það verður að njóta þess líka að vera gott fólk og vera að reyna að gera góða hluti þó að því verði kannski líka á einhvern tíma. En það er allavega, spilst mér að vera svona eitthvað sem við eigum að minna okkur á þessu. Svo finnst mér líka mjög mikilvægt fyrir það fólk sem að berjast fyrir betra samfélagi, hvað allt þetta varðar, og fyrir okkur hinn, að hafa séð andlitið núna einhvern veginn á óværunni. Já, það er semst þetta sem við erum að berjast gegn. Það er þetta tal, það er þessi heimur.
Það úr þessum heimi sem við viljum fara og yfir í annan betri. Og það held ég að verði lærdómurinn að þessu til lengri tíma. Og einn af nokkrum sem búin að vera að birtast okkur á undanförnum mánuðum bara. Þetta eru magnaðir tímar. Og takk fyrir þetta kvöld. Berglind vill bregðast við aðeins. Já, ég vil bara taka undir með ykkur öllum. Takk kærlega fyrir þennan viðburð og fá að taka þátt í þessu pallborði. Mjög gaman og mjög vonandi verð það einhvern árangur. Mér finnst mikilvægt að við förum ekki að stilla fólki upp sem góð eða vondu. Þetta eru sko, hugmyndir eru og hugmyndaheimar eru misgóðir og misvondir. Og það líka rosalega mikil einföldun að einblína bara á nokkra vonda einstaklinga sem við þurfum bara að losa okkur við og þá máluðu sögunni. Svo einfalt það ekki. Hugmyndirnar halda jafnvel áfram að lifa í gegnum í einhverjum öðrum stofnunum eða hópum. Það sem skiptir gríðarlegu máli að allir þessir jafnréttissinnuðu karlar, sérstaklega, nú ætlum ég að tala til karla, standi upp og taki sér saman, myndi kritískan massa gegn þessum hugmyndum sem birtast þarna. Og því þetta barátta. Og hún, eins og unga konan benti á hérna áðan, þessar hugmyndir eru út allt og það eiga sér mismunandi birtingamyndir og það eru ekki bundnar á bara tilteknum einstaklingum. Það eru því miður ekki bara bundnar við Donald Trump til dæmis. Þannig að mér finnst þetta eitthvað sem við þurfum að hugsa. Já, takk hérlega. Við erum alveg að ljúka þessu en það ein spurning hérna utan úr sal. Já, hæ, ég heiti Elisabeth Thea og ég var 18 ára í sumar þegar við vorum að tala ungt fólk. Ég rétti upp höndina áður en að þú byrjaðir að tala, þannig að svolítið út af því sem þú varst að segja. En já, ég ætla bara að benda á það að það sem að, við erum að vera að tala að það séu konur sem að tengja við eitthvað af þessum hlutum eitthvað tímann á ævinni í gegnum lífið og náttúrulega vona ég ekki mjög margar sem að upplifa þetta svona gróft og sterkt eins og þetta var. En það sem eins og þú veist að tala að það er alltaf einhver svona stemning, einhver svona pæling sem er svona auðvelt að tala frá. Nei, ég sagði það nú ekki, ég meinti það ekki þannig. En maður finnur það og maður upplifa það og það er það sem við konurnar tengjum því miður næstu við bara allar við. Og það sem okkur langar svo mikið að gera bara einmitt að benda á eitthvað andlit, eitthvað sem til, eitthvað sem við þekkjum en ekki einhverja tilfinningar eða svona eitthvað út frá hjartanu. Og það kallast að skrímslavæða. Það er oft talað um í samfélagsmiðlum að skrímslavæða. Og ég held að það sé það sem að sé hættulegast eiginlega af þessu öllu að einhvern veginn reyna að fangelsa einhver andlit og síðan tala að einmitt að við séum ennþá samt frábærust af öllum hinum löndunum og séum rosalega yfir í jafnréttismálum og svoleiðis. Af því að og einmitt að sömuleiðis þá getur maður alveg séð þetta í sínum eigin föður en samt ekki einhvers konar birtingarmynd af þessu án þess að vera eitthvað svona að reyna eyðileggja hans mannorð eða af því að það hafa þetta allir í sér og líka konur hafa örugglega einhvern tímann hæðst að mönnum fyrir eitthvað svona tilfinningar eða eitthvað sem er svona einhverju karlímynd. Þannig að þetta bara út allt og það vandamálið og það þarf ekki að vera svona orðrétt til þess að við gerum eitthvað í því. Já. Kærar þakkir. Takk. Ég held að þetta verði lokaorðin í kvöld og kærar þakkir fyrir þáttökuna. Ég vil þakka Stundinni og Borgarleikhúsinu og ykkur öllum þáttakendunum og öllum þeim sem eru heima að hlusta og ykkur sérstaklega sem hafi verið hérna í panel. Rúna Björn, Berglind, Björg, Guðmundur og Ingibjörg. Og Bjarni. Kærar þakkir og góða nótt.